Bon nochi, bon nochi, tur e fanátikonan i siguidónan di Facebook di Entrevista Ku. Welkom. Awe ta un dia hopi spesial pa nos. Dos motibu nos tin pa selebrá. Nos ta bai lansa nos imágen nobo i awe tambe nos ta selebrá e kumpleaño di e tumadó di inisiativa, laga nos por bisa e fundadó Huntu ku e kofundadó, pero awe nos ta pone un tiki lus èkstra riba Javier Kratz ku ta kumpli un aña mas di bida, ke met bosnan basha felisitashon. Nos ta hopi kontentu awe, anto nos ta bai brinda djis aki ratu. Ke men di prepará bo kèlki ku bo biña òf bo shampaña, ya bo tambe ta brinda huntu ku nos. Anto saka bo potrèt, mand'é i share ku nos pa nos mira kuantu hende ta selebrando huntu ku nos. Mi kier a invitá Javier i Natalie pa drenta den e den studio huntu ku nos pa nos ban kombersá un tiki, anto pa bosnan tambe por disfrutá di nan e biaha aki ku e biaha ki ami ta entrevistá nan. Dus Nettie i Javier bon bini. Mi kier a introdusí bosnan na e públiko. Naturalmente bosnan ta e karanan ku nan ta mira práktikamente tur dia, pero awe den e ròl di bosnan ta sinta den e stul, anto ami ta bai hasi bosnan pregunta, anto pa djeiná nos sigui ku selebrashon. Bosnan promé palabranan awe nochi. Bon, bon tardi. Na mi duna ladies first, na mi duna net palabra pa e pai primeiro. The ladies first. Bon tardi, bon tardi. Um, bon nochi tambe na esnan na Hulanda. Dus awor ki nos na Kòrsou, entonces nos tin mai di lubida ku ta tur yes. kuminsá den tera friu na Hulanda un aña i un par di siman pasá. Dus bon tardi i bon, no, bon, bon tardi na Kòrsou, bon nochi na Hulanda. Un pabien ta bai pa mi kolega Javier ku awe ta kumpli di am un aña mas di bida. I un pabien tambe na Entrevista Ku ku a sabi di awe lansa ku am Entrevista Ku komo un media or am legal, original, ku nos ta bai kuminsá kuné kaminda ku hendenan por bini serka nos, kumpra nan programa, nos por am stream nan programa, hasi nan kosnan. Dus algu nobo, algu diferente, algu apart. Algu ku a tuma kurashi, algu ku a tuma determinashon, algu ku a tuma konfiansa den bo mes i den esnan ku ta kere den bo i ku nos a disidí ku ya, we go for it i awe nos ta akinan na Kòrsou huntu ku Cindy ku ta na ku ta na Hulanda ora aki pero nos ta akinanan ku e kompania Stride Hub Media. Bon. Yes. Gushi, gushi. Javier. Welkom, bon bini. Mi ta kontentu ku nos hendenan ta honra nos ku nan konfiansa. Mi ta gradisí tur tur hende ku a felisitá mi awe riba e dia djawe, un dia sigur dushi, selebrando despues di algun aña bèk na bo isla natal, awe na kas di mi mama, ke men di mas mihó mi no por ke. Úniko kos mi di sinti falta di otro yunan, pero ya, nan tin otro responsabilidat pa kumpli kuné ku mi nan no por ta aki presente. Pero Mi ta gosa, mi ta disfrutá. Anto awe nos ta ban pa e kos mas grandi, mas mas grandi, kaminda ku nos tres yu di Kòrsou a hinka konfiansa den otro aya na Hulanda pa nos lanta un kompania ku ta Stride Up Media. Anto huntu nos ta ban manehá entrevista ku su nan. Ta algu hopi hopi grandi pa bo haña ku yu Kòrsounan ta disidí ku nan ta lanta negoshi huntu. Anto si e palabra ta negoshi, pa nos no brua kere ku ta ku ta un kos di pasa prèt, pero nos ta disidí nos ta lanta un negoshi huntu. Tin un un slogan masha great mes ku nos IT Remy a krea di hobby pa negoshi. Anto esei ta lokual ku nos a hasi awor aki, nos a lansa esaki ofishalmente. I e kuantu nos a sai frente awe na Kamer van Koophandel? Dia sinku di yanüari. Sinku di yanüari. Dia sinku, dia sinku. Sinku di yanüari, anto awe riba mi kumpleaños nos ta ban pa ofishal laga tur hende mira i konosé ken nos tur ta. Anto promé ku abo kuminsá hasi entrevista, laga mi yama abo danki pa e konfiansa ku bo a join nos. Anto, mi ke usa palabra interesante, manera ta un honor pa bo entrevistá, no, pero mi ta bisa bo si ku no ta, ami masha poko mi a laga, mi ta wòrdu, mi ta wòrdu entrevistá, no mi bisa mi ta laga no, masha poko mi ta wòrdu entrevistá, ke men di mi ta masha kontento mes ku un dia mi por sinta wòrdu aki den otro un banda. Anto pa ami konta un tiki no, pasobra kon ku bo bin tin hopi kos ku mi tambe tin gana di konta, tin hopi kos ku mi tambe tin gana di bisa, pero bo ta evitá di duna bo opinion personal den medionan di komunikashon. Ku mi di, the floor is yours, Cynthia. Shonantu, wèlkòm, bon bini, danki ku bo sa huntu ku nos. Like i share nos programa pa e yega serka mas tantu hende ku ta posibel. Pa nan rekonosí ku e kompania nobo Stride Talk Media kargando, representando Entrevista Ku. Korekto. No, great, great pa bosnan ku bosan ta na Kòrsou i nan i tur nos siguidónan na Kòrsou tambe un bon tardi, bon tardi. Esunnan na Hulanda un bia mas bon nochi. Kòrda bon mi a bisa bosnan fe trempan, pone bosnan biña, pone bosnan shampaña, bosnan kèlke kla, pasobra ki rato nos ta bai prous. I nos ta prous pa dos okashon. Manera Natalie i Javier tur dos a bisa, nos a kuminsá i nos a registrá e kompania ofisialmente, e nòmber ta Stride Up Media. E palabra stride na ingles ta un stap grandi, anto nos ta bai up. E paso nos tin komo meta i vishon pa nos sigui krese, pa sigui improvisá i superá nos mes. Ke men esei ta nòmber dje kompania ku ta bai representá bèrdat entrevista ku. Pero awe mi tin, naturalmente, manera mi a bisa kaba sin hopi introdukshon mas ku ta nesesario, e brainnan tras di entrevista ku. Anto mi ke kuminsá ku Netty, ladies first. Netty, konta nos un tiki mas di bo mes, ken bo ta, di unda bo ta, ta mi hendenan, hendenan i unda. Konta nos un tiki di bo mes. Ay, mi nomber, uh, nomber completo ta Natalie Priscilla Michelle. Mi tin 45 aña di edad. Um, hoe ik pasa maneta eleccion di reina. Sí. 45 aña di edad. Ma bai um, señor Swijs college. Despues ma bai Ai no, laga mi bai serio awor aki. Sí, mi tin 45 aña di edat, mi ta biba e aña ki ta kumpli 20 aña na Hulanda. Studia teologia, despues tambe mi a studia sociaal pedagogische hulpverlener i despues um, asistent boticario. Um, un hende hopi krítiko, uh, manera nan sa bisa, pero um, un hende tambe um, basta straight to the point, anto Mi gusta lesa, mi gusta analisá kos, mi gusta lógika. Kos mester ta lógika pa e ta klòp òf kuadra den mi referentiekader, manera nan ta bisa. Anto Facebook tabata un plataforma kaminda mi a bin ta profilá bastante riba dje. Si mi a negosia ku Javier tambe, Giovanni van Hengdor, Dashenko Willems, pasobra nos ta biba na Hulanda anto nos ta hopi aktivo riba Facebook. Anto e notisia di nos pais ta algu ku ta ya impaktá nos tur dia di nobo, dus nos ta fòg notisianan djaserka, asina nos ta duna nos komentario di kosnan ku nos ta mira. Entonces e kos a kuminsá krese, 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 bo ta sera konosí, bo ta riba Facebook no, bo ta sera konosí, bo ta bira un grupo di amigu riba Facebook. Despues un dia, um, de repente, um, esakinan a forma un app group. Anto, Grupo Carcó. Sí. Grupo Carcó. Sí, ku Yves Cooper erbij. Sa eigenlijk Yves tambe mester tei. Ku Yves Cooper erbij, um, paso nos tabata da zogenaamd hendenan hopi krítiko riba gobernashon di Kòrsou. Um, Nos a kuminsá asina, despues e kos a sigui, e kos a sigui. Ta un dia a Javier ku Giovanni van Heijndor a bini ku un kos di entrevista ku Javier a traha un Facebook página, anto nan a entrevistá mi no sa un mucha hòmber no, di kuenti Seivar school, un Sí, kos asina. subrina di Giovanni. No, pero si tabata, si tabata, no, si tabata, si tabata despues, toch? Despues, si nos a kuminsá live promé kaba. A ver, nan a entrevistá un hende, anto mi di, nan a kuminsá kuminsá kesei, kesei nan. So mi tende, no, Natalie tambe se join e kos aki. Keda manera, so meimei di tur e hòmber nei. Ok, anyway, nos a kuminsá, um, December di 2019 nos ta hasi promé eigenlijk echte live i nos ta bai um, analisá e aña 2019, e gobernashon di 2019 na Justin Restaurant na Rotterdam. I nan nos ta tin diferente hendenan ku a bini huntu i asina nos ta repasá e aña. E kos tabata ta un éksito rotundo, petishonnan kuminsá drenta ki dia atrobe, ki dia atrobe, ki dia atrobe. Entonces asina nos a kuminsá. Nos a kuminsá tiki tiki, Covid ta dal aden, dus tabata tin un souiso un gap. E programanan a ègt fit den e gap, dus e kos a krese bira ku nos ta akinan, kaminda nos ta awe, i ami ta forma parti di e lokual ku a formalisá i bira lokual ku e e ta awe. Fásil e no tabata ta, tabata tin su challengenan, tabata tin su kosnan ku bo ta tin ku pasa den dje, pasa dor di dje. E les di mas duru ku ami a siña ta hende. Pasobra no ta lokual ku bo ta mira ta asina. Dus e ora ami mes komo persona mester a siña di deal ku esei. Pasobra kisas bo ta kere òf ami a pensa ku kisas esei tal i tal hende ta bon ku mi, pero ora ku kosnan pasa òf ku susesonan bin dilanti ora bo ta haña sa ku hey, no ta manera abo ta pensa e kos ta. Òf ora un desishonnan ku wòrdu tumá bo ta bin ripará ku ey no ta asina e kos ta nètli. Anto e ora ami tin ku bai siña deal ku lokual ku ami a kere ku ta asina ta pero no ta asina. Pero tur e kosnan ei tabata pa ami trapinan, stapnan pa sigui bai dilanti, sigui bai ariba i siña for di dje i awe mi ta sintá akinanan komo un di e kofundadornan di Straight Up Media. Mi por a pensa un dia? No, pero mi ta hopi agradesido i kontentu ku ami ta akinanan awe huntu ku mi kolega Javier i e otro kolega Cynthia aya na Hulanda. Yes, danki Netty, danki. A duna nos un cobertura basta amplio di unda bo a cuminsa etcetera, pero nos ta bai un tiki riba bo mes mas aki rato, pasobra nos ke tende di Netty mes tambe, bo mes sa. Bo sa. Javier, conta nos un tiki di bo, di unda bo ta? Conta nos di cua bario bo ta, bo ta tata, bo ta casá, bo tin famia. Konta nos un tiki. Laga nos sera konosí ku Javier, e otro banda ku tur hende no ta mira tur dia. Bo sa, si, Javier ta tata, total kuater yu den kas, dos biológiko, dos yu di kriansa ku ta manera mi yunan. Javier ta kasá, Javier ta di bario Merikano Kamp, Javier a traha, mi a kuminsá mi karera den prensa. Eigenlijk, na mi, na mi konta un ratu kon mi a kuminsá den prensa, p'e nan komprendé e trapi ku amo a kana. Te mi tin 12 aña, afuer di kas mi ta sinta aki nan, na e bentana aki mi ta para wak kon un outo ta yega aki nan. Mi ainda sin kort riba djabièrnè pa buska mi pa mi bai traha tékniko na Radio Kòrsou FM. Djis aki tras tabata un programa di Iglesia Bida Nobo. Mi ta tin mag di bai un bia pa luna ku Leslie Martes ku ta na Den Haag. I un lecho, mi ta tin mas di bai kuné pa bai traha tékniko den studio. Te men un kabayero chikitu asina ei, flaku flaku, ta ta bai Radio Kòrsou FM. Anto den den iglesia tempu ei pasobra ami tin un edukashon mi ta bini for di iglesia, parsonalidad di iglesia, te men di m'a lanta den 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 misa men nos ta bisa na bon papiamentu. Fe ku mi kuater aña te ku mi diesocho aña mi tabata muchu misa. Despues di mi despues di mi diesocho aña si m'a bira mucho otro caminda, pero tambe ta parte di e historia. Segun tempo ta bai, den misa mi a cuminsa traga sonido, mi ta corda tabata confia mi den Cinerio, personanan cu conoce, mi cu mi primo Edward, nos tabata mix, tio Glenn, un saludo, un, un brasa masha masha duro mi espe, mi tin cu pasa montaña wak su drechi, el a duna nos un confiansa enorme, anto mi ta tin mag di mix pa bandanan grandi den scenerio. Mi ta piensa ku kinanan bandanan ku brass, ku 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 keyboard, meni ku hopi en un saku mi tabata hasi esei. Pero segun ku tempu ta bai, bo ta sinti ku tin un kos mas den bo. Anto dikon e kos ei bo ta sinti ta desaroyá? Paso banda di e parti ei ku mi tabata hasi na na iglesia, mi tabata mi tabata, komo ta bisa? Mi tabata lesa hopi. Mi tata defuntu Ora ku mi biba serka dje ku mi 14, 15 aña, mi ta den etapa ku komo bo ta sinta bo mucha, bo tin biba serka bo tata. Yo por komprendé ke mi ke mende ori. So mi mama no tabata por ku yu asina bo mucha den kas. Yo serka mi tata, ento un dje eksigensia di mi tata ta, hende bo ta hasi tur loke bo ke, bo ta biba bo bida manera bo ke, pero mester lesa. Anto si bo no ke lesa buki no ta nada, bo mester lesa korant. Mi ta kòrda den añanan ochenta bin ariba, den nobentanan, mi ku mi tata sintá tur atardi ku tres, kuater korant den portiká sintá a lesa. Nos ta lesa asina aki, kòmbersá, deliberá. Añanan a bai, mi tabata na Mavo, un kabayero ku mi stima masha hopi mes a tene nòmber Bos, nan a kita mi for skol pasobra tabata ami. Ya, bira ta koe su drive tan. I nanan despues di traha ma drenta dienst, sali dienst, e kos ta keda hinka, no? E kos ta keda primi paso bo tin un kos ku bo a ser rekonosí ku niun kaminda nan i ku bo tin ani wak kon e ta desaroyá. Mi ta kòrda mi a traha na Princess Beach, anto i nanan Glenn Thomas tabata traha. Anto mi di ku Glenn, bo sa mi tin gana di ser rekonosí ku radio, ku kosnan. E di ku mi nos ta buskando hende pa bende na Hit 100.3. Di bon, mi ke bai bende. Mi sa nada. Ma den di ideanan, m'a kai den departamento di benta, un dura masha ku e kos ku tabata den mi a sigui brota, maña mi den parti tèknis, un dura masha e kos ku den mi a sigui brota, maña mi riba un djadumingu ku m'a kaba di harma pa Bob Harms presentá su programa di salsa na Princess Beach Hotel. Cali Manuel mester lo habri, Cali no a yega, anto ora ei Elmer Sanchez di 100.3 di ku mi abo tin ku bai den aire. Kere manera ami ke lenga pega aki ta bai unda. Unico mi por hasi awor aki ta paketa ku nan bai bek, bai bek kas. Pero mi a disidí tuma kurashi i bai papia di salsa. Mi no sa te dia di awe shona nada, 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 nada di salsa. No bira ku bo aki, esaki tabata dies numero 98. Kos na bai manera na bai, mi a pasa over pa Radio Geminis. Despues di Radio Geminis mi a yamada, so mi a bai un kurso di management. Anto ei den mi a topa Valeska Diaz, ku ta hefe di redakshon di Extra. Ta Valeska di komend'é e kurso, Ey, bo sa un dia mi tin gana bo traha huntu ku mi. Mi tuma e kos na serio, mi wòrdi, mi tabata hasi mi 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 fòn na Radio Geminis, a mi ta leuk asina. Despues di un aña manda mi yamada, Valeska di mi, Mi tin mester pa traha reportero polisial na Extra, bo ta interesá? Bon, ban wak no. Mi a bai hasi algun tèst, mi entra Extra, mi ta kòrda Anto, Lisha, Joseph van Lamoen, Laurien Schenk, Saludo pa Lorin, danki na bo Lorin ku awe bo yu tambe ta parti di e team aki. Ken mas tabata ei? Angelica Paris, mi a menshona un par di nomber ku ta bakia kaba for dje tempu ei, Anthony Peter, Angelica Paris, Laurin Valeska, ama dentro den Joseph Alamun, ama dentro den Yong Yong, anto einan m'a siña skibi, einan m'a siña desaroyá. Kos ta bai, m'a bai for extra, bai vigilante, bini bèk extra un tempu, M'a bin Hulanda, m'a logra hasi un un opleiding di SQE, e pida ki hopi hende no sa di mi, ku banda di medio di komunikashon mi ta hulpverlener tambe. Esei ta un kos ku hopi hende no sa. Pero nos ta yega nan mas sikidat. Mas mi SQE opleiding, anto esei tabata, nos bisa e kombinashon di mi trabou, pasobra mi ta kòrda komo reportero polisial no bin bèk di Hulanda. M'a bay traha na direct y tambe extra como reportero policial. Ta tin un cos ta hinca mi cu bo ta mira e cabayeronan cu cierto tolerancia tabata atende cu nan, pero bo sa cu bo ke, bo ke, como ta bisa? Bo sa cu bo ke haci mas cos pa e muchanan. E hendenan cu polis ta atende cune ey, pasobra bo tin otro cos den bo mente. Anto ya, esei a keda, esei a keda desaroyá, pero m'a keda krese den medio di komunikashon, pero m'a yega televishon. M'a yega televishon, ata mi awor mi ta traha reportero polisial pa Extra, pa La Prensa, pasobra Norma Esther Foster bai Hulanda e tempu ei na 2006. Anto mi tabata pasa notisia polisial na Radio Hoyer. Plus mi tabata yuda TV Djesun ku material polisial. No puntra mi te dia di awe kon mi tabata sienti. Ora di por ta mi a kontestá Cynthia ku Netty hopi kos. Ora mi ta hasi nan ra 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 bai ku bosan ta kansa di mi, pero bosan ta komprendé ku ta di awe e ta. Mi tabata traha pa kuater media pareu, kual e básiko tabata èkstra, anto sobranan tabata komo part time. Anto el a bira un éxito i un forsa pa ami. Anto el a siña mi kon pa manage den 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 momentunan di stress. Asina mi a sigui crece, mi a bai Hulanda bek, mi a bini bek, bai CBA. E ora ei, eigenlijk no, na mi a bula un pida. Mi a bini Hulanda, mi a bini Kòrsou bek na 2012, pasobra mi amigu loko, awe mi a bai wak e na kas, e no e no tabata na kas, Yves Cooper, a yama mi Bisa mi ku mi mester un hende pa yuda mi manehá korant independiente. Mi tabata bon bon na Hulanda, di bano veertien hoog, kasá ku negoshi, ami ku trabou, muchanan bai skol, ke men kana kinan krusa kaya yega, krusa ni kaya, krusa plenchi yega skol, men nan tin ni peligro di outo. Anto mi ku Yves, si bo logra konvensé mi kasá pa nos bini ke muchanan, Anto nos ta bini, mi ta na trabou, mi ta tin un slapdienst e anochi ei. Nos ta mi kama drumi trankil no. Al final e señor Arthur Yves a bel mi di ku mi, mi ta paga tur kos, anto bosan ta bini, sèti di ta okey. Mi di e e. Awor un hende normal lo a vooruit despues di dos luna, tres luna. No, despues di tres siman nos tabata na Kòrsou. Nos a drenta korant independiente, nos a traha na e korant hende konosé kon esei a bai. Despues di nan nos a purba kaba ku un website ku tabata, e website tabata yama atrobe yu noticia 360 dot com di Rolly Paredes Gil, saludo pa Rolly tambe. Einan a mas schuif bai televishon bek despues e Germain Hart na CBA. Anto, permití mi para ki nan ketu un ratu pasobra por ta e mes no sa. Pero Germain ta un di esunnan banda di Valeska, banda di Stanley Ignacio. Germain ta un di esunnan ku a trese hopi kambio den mi forma di atendé den media. So, nada, mi bisa un kos awor aki, no? Ami realmente mi ta diciendo, mi ta grabé mi solo pa atendé tambe, pasobra mi sa ku ta trahando awor aki, mi sa ku ta druk awor aki, dus e no por ta wak so papia kuné awe. Ami bisa boso kos aki realmente den aire. Germain Hart ta hopi ferfelu, pero ta den su ferfeluheid ei, el a yuda ami desaroyá masha masha hopi mes dilanti kámara. Ami a bai televishon sin tabata lesa notisia, sin tabata presentá programa. Ami a bai televishon komo reportero. No a dura ku mi tabata sentá val en un kòfi notisia. No a dura ku anytime mi no tabata riba schedule nunka pa lesa. Pero manera un hende kai afó, ta bierta pa nan kortá e kamisa ku el a traha denter dia, i su bashi benta e bachi sak'é den kashi, kai sinta dilanti di e kámara ei, lesa notisia pa bo. I ami ku para ketu einan i duna Germain un danki inmensamente pa lokual ku el a hasi den ami su desaroyo. Kos na bai manera na bai na CBA, anto m'a haña un reto nobo einan mi dilanti. Esei tabata m'a bai disidí, m'a sinti e trekking pa hulpverlening. M'a bai traha mitar dia na CBA, mitar dia na SEFBA, m'a bai traha den sentro di bario. Despues di SEFBA m'a bai traha na FMA. Mind you, m'a traha na FMA. Ora ku kontrakt a kaba na FMA, no por ainda bisa e kos ku ta pasa semper na Kòrsou, i bo tin den vaste dienst. Anto net einanan Bram a yama mi. Bra tur hende konosé pida historia ei tambe. Ora m'a sali Staten, m'a bai televishon bèk, anto despues di esei a ta mi na Hulanda. Mi ta spera m'a konta, m'a bula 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 aki aya, pero mi ta spera m'a konta e parti di media ei di mi. Kiko ta i unda nan ku m'a pasa bo bisa generalmente, pero realmente ami ta drumi lanta soña ku notisia. Anto ora mi bisa boso ku m'a soña, hopi di e soñonan tabata tin pasashi di nan ku m'a soña bèrdat òf m'a drumi ku nan den mi mente bèrdat. Paso realmente mi por soña pa bo kiko notisia i kiko ta bai bira notisia siguiente dia. Paso mi gusta e kos asina tantu. Si bo lanta mi for mi kama, bisa mi Javier, bo tin ku papia over di e stul ku tin bo dilanti ei, mi ta papia over di dje den aire pa bo. Si bo bisa mi bo tin ku papia over di e pal di koko ku tin bo dilanti, mi ta hasiel. Pasobra e kos ta den mi e ta. E kos ta den mi, anto mi gusta hasié. Dus, asina, Cynthia, mi sa ki mas mi no a konta. Bo, ei, bo sa kiko? Tur biaha nan ta mira ku bo ta un tiki tempu extra, pasobra bo ta bisa e programa nan mester dura un ora ku un ora i mei. Konta nan, por ta bo kasá ta ei banda nan pa nan sera konosí ku e presiosidat di kasá ku Javier tin shonan. Ta un hende ku mi ta stima mashá. Javier, bo ta ègt bendishoná. E ta drechando, e drechando, oye kaba e ta bin. E ta drechando, ok. Ok, aki rato bo ta mira chance sera konosí ku Javier. Ku un tempu extra ei. Sí. Bo sabe ken falta, bo sabe una mas siña kos ei? Mas siña kos seka Pastor David de misa, que mi yo no bisa mi no mak de misa mas siña kos ei. Pastor David bisabo ku semper bai oye bisa nos ta ban sera, e tin ku bisa kos 5 6 bia promé ke yega na sera. Sí of no? Berdad. La verdad, mi te konosí ke sei. Awel ta e nan mas siña, entonces mas siña ku ok, si den iglesia por bai largo asina, entonces mi tambe por yak un tiki mas numa. Bo tambe por yak. Ok. Tu dia. Ok. Awe nos ta purba tene, Shona, nos ta purba tene e kos den liña, pero nos ta selebrá tambe, ke nos ta fleksibel. Awo Cynthia, mi sa hopi hopi, pero permití mi bisa hende nan kos ku por ta ku mi tin hopi hende no sa. Mi bisa hopi mi ta hulpverlener, ku diariamente mi ta traha den zorg, ta yuda nan mákina nan mester kuida aki di mi. Mi ta hasi jeugdzorg, mi ta hasi psikiatrie, mi ta hasi verslavingszorg, mi ta hasi Korsakoff, mi ta bekwaam pa duna remedi, ke men di ora hende bin gaña mi over di kuido di hende òf di enseñansa, mi ta skucha nan den programanan ku plaser, pasobra nan no sa ken tin nan dilanti. Pasobra despues ku mas mi SPV, mi a sigui desaroyá mi mes na Hulanda den zorg, anto esei ta pone ku awe mi ta traha den sektor di kuido, kaminda ku mi ta atendé ku yunan di mama tur dia pa purba na pone nan riba un bon kaminda. Anto esei mi ta hasiel ku masha masha plaser, anto ta sa hopi difísil skohe den e dos trabounan ei. Media i yuda hende ta kos hopi difísil pa mi traha un skoho. Tin un hende mi tin ku bai hasi e skoho, pero e ta hopi difísil pa mi hasi e skoho ei. Pasobra mi gusta, gusta, gusta yuda hende, mi gusta mira mucha. Esnan ku ta na Hulanda, si bosan wak, m'a yega bisa un par di bia tòg, Dalton Jansen. Si bosan wak Dalton Jansen ku ta kabayero ku ta baila den propaganda di Staatsloterij ku e tayenan ei, ku e kenchinan ei, ku hoben ta pasa serka mi. Asina mi por sigui nombra bo mas. Mi tin un un amigo mas riba Facebook, mi tin ku buska esei, mi a perdé pa tur di Facebook bieu, Ibrahim, ta un hoben ku awe tin beveiliger. Mi bisa na Hulanda, kaki kaki. Tambe pasa serka nos na Kòrsou tambe ku bisa bo masha hopi mes ta pasa serka nos. Ke men di e kos ei ta lokual ku mi gusta hasi, mi gusta yuda hende, pero mi gusta e parti di komuniká aki. Anto straño ku por ta zona, anto ami ke ta masha abrí den konai, ami no tin niun diploma di komunikashon, pero pa kuida hende si. Great, hopi great. Mi ta kere sa ki ta un parti di bo Javier ku hopi hende no sa. Anto ami por um, um, konfirmá bèrdat e kurason ku bo tin, un hende ku ta yuda hende no pa fama, no pa nòmber, no pa nada, pero gewoon di kurason. Javier ta karga e karga di e hende komo si fuera ta su mes karga. Ke men di. Wakun. Mi ta bai laga tu yena mi bèks. Mi bèk mi ta bai wakun. Hopi ku na hera nochi. Pero ainda bo no tin maki bai Javier, pasobra ora bo no tin fiesta aki. Invitado nan tur ta di stel ku nan koi kome ku nan koi bebe ke men bon por bai ainda. Nos ta komprende si, pero awe. Korekto. Ok, great ku nos a tende es e parti nan di bo tambe anto mi mira ku nan a puntra kuantu aña Javier hasi shona mi ta mirando e komentarionan. Nos ta bin riba nan, nos ta purba kontestá nan. Pa tur tur e felicitacionnan di Javier, na nomber di Javier e mes ta papia tambe, pero danki, nos ta aprecia un mundo tambe p'e e deseonan di exito, nos ta hopi agradecido n'esey, anto nos ta haci nos best pa nos nos pa nos excela y pa nos surpasa nos mes den locualnan cu ya caba entrevista cu a bin ta haci. Hende nan a puntra tambe Javier cuanto aña ba haci? Awor hende muhé nos no ta puntra e koe fácil ei, pero dor ku bo ta hende hòmber, nos ta shuta numa. Konta nos. Mas 24 aña. Oh, wow! Esta suerte, no? Sí, 24 aña mas suerte. Ku kuantu aña di eksperiencia riba, Javier? No, mas 43 aña, ve. Ok, bon, bon. Ke men di? Kuma bisa ora tin mi tin yu, si nos tin uh, yu muhé di 18 aña, un yu homber, no, sorry, 19 aña, yu homber 18 aña, ku ta bezig ta wak nos awor aki te aya na Hulanda, anto uh, 12 ku 13 aña, di kual esun mas chikito na Kòrsou ku nos awor aki. Super, hopi great. Mi ta bai bek pa Netty. Netty, konta nos un tiki kua ta e palabranan ku ta tipifiká Netty. Si un hende mester bisa, Netty, um, esaki ta tipis Netty. Konta nos un tiki di bo mes, di, di kiko ta move bo, kiko ta e konan ku ta tipis Natalie. Um, sí, hopi, hopi, bastante straight. Um, de straight to the point. Ta echt un kos ku ta di tipifiká mi. Mes mes anto um, mi mama nan sa bisa gusta un garol di kens. Nan ta bisa, nan tin rason. Mi ta keda mi ta laga bo masha masha trankil. Mi ta hasi manera mi ta e mucha di mas ongeschoold ku tin. Mi ta hasi manera mi ta e hende di mas bobo ku tin. Kaminda mi ta hopi biaha mas mihó eduká ku kualkier un hende ku nan ta pensa. Pero mi ta keda ketu laga bo. Mi ta keda ketu ketu laga bo. Mi ta skucha bo ku atenshon i den mi kabes mi ta pensa, ok, bo tin rason òf nò, esei si no, òf ya, shon, di ki bo ta bezig kuné? Pero mi ta laga bo gewoon pasobra tin bia Cynthia, no ta bale la pena. Anto ami no ta gusta bai diskutí riba kosnan sin base. Esei tambe ta un kos ku tipifiká ami masha hopi mes. Mi no ta gusta diskutí kos sin base, mi no ta gusta papia kos pa loko, mi no gusta papia kos sin kontenido, mi no gusta e kos ei. E kos ei mi ta hañ'el e hopi iritante, e ta e ta hasi mi e ta hasi mi manera un manera anto mi no ta gusta e kos ei. Djis papia pasobra tur hende ta papia, bo tambe tin ku papia. No, ami no gusta e kos ei, mi ta keda ketu gewoon i wak kiko hendenan i skucha i wak kiko hendenan ta papia pasobra Ya, hopi bia nan ta papia anto nan no sa kiko nan ta papia. Esei ta, esei ta un kosnan ku ègt ta hopi, hopi, hopi um, uh, tipifiká ami. Anto um, otro kos tambe, um, Mi no tin grupo di amistad grandi, mi no gusta, pero esnan ku mi tin ta mi hendenan. Enton nan tin mi tambe pa nan hende. Dus ami ta un hende asina. Mi ta gusta pa ora ku mi bisa bo mi por bai ku bo e mia aki, mi ta bai e ku bo. Anto si mi bisa bo mi no por bai e mia aki ku bo, ta pasobra mi no por bai. Dus asina mi ta. Ok. Esei mi ta kere ta pone ku mi ta ban sinta banda di Javier awe i ku abo mi dilanti. Great, great, great. Javier, konta nos un tiki di kiko abo pa abo tambe ta bo balornan prinsipal. Kiko ta palabranan ku ta tipifiká bo? Mi ta kere for di lokual ku bo a konta nos kaba nos mes por saka algun afó, pero kisas bo bo den e pregunta aki mi ta spera ku bo ta haña oportunidat pa bo Highlight otro puntonan di bo, palabranan ku nos lo konsiderá bo core values-nan, balornan ku pa bo ta hopi importante, kosnan ku ta guia bo den bo bida, anto ku ta pone bo ta e persona ku bo ta. Net maña notisia kayente di bo, mi ta ward'é pa mas seguridad mi. Sí, warda Javier, por favor. Mi cosa ku tipifiká mi, mi kasá ta bisa mi. Mes, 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 mes. Tona nos ta ku mi ta bai ami ku Javier ku su kasá nos por ta aserka ku algun hende papiando aki na Kòrsou eh telefòn ta ring Javier ta kana bai gewoon Javier ta bai asina aki si anto nos ta keda para kendenan pero ta Javier tin ku bin pa e kos e kombersashon sigui pero ta no e ta bai gewoon pasobra su bertasnan ta keda drenta gewoon maske ke ta na Kòrsou. Awor aki ta Berta binti binti a na mi informashon. Aki, wak Netty? Berta binti binti na mi informashon. Masha masha interesante mes informashon. Wow. Um, um, komo ta bisa? Javier, e kos di mas importante pa ami siente e kos ku mi ta bisa el for fondo di mi kurason, e kos di realmente mas importante pa mi ta konfiansa. Mi ta mi ta konfia hende hopi liento por ta ku nadeel tambe, hopi bia la resulta malu tambe mi tin ku bisa, pero den un amistat mi ta duna 100% di konfiansa. Anto konfiansa ta pone ku ora ku mi mira ku epa e kos ta bayendo un direkshon otro, nos ta chèk wak ku otro kon e ta, anto sigui. Pa mi ora un bes nos nos chèk wak kos ta kos ta done, nos ta sigui move. Pero konfiansa ta e kos di mas importante pa ami den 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 bida. Anto mi yunan por bisa bo, so mi yunan a a nan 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 a sali hopi manera mi, por den ku skol. Ke men di nan ta asina bo mucha na skol nan semper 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 pan di Dios manera mi anto mi ta bisa nan semper wak ora ku bosan hasi un kos lif na skol no importante ta bo bisa mi pasobra ami bo bin defende bo na skol anto esaki ta konta no pa mi yunan so mi ruman homber chikit tambe e tabata asina bo mucha na Bonaire tempo ya mi tabata drenta avion bai Bonaire bai atende su asuntunan anto mi ta bisa semper ora ami ta tene un kombersashon Mi ta bisende un kos mi ke semper. Mi ke pa nos bisa otro unda nos ta ban sali for di kombersashon, unda nos ke ban sali for di kombersashon. Ke men di sente si mi ku bo den kombersashon, anto bo bisa mi den ki ami ta kla mi ta ku bo, anto bo mira mi yu mi yu ta konfirmá loke mi ta bisa wor. Si bo a den komentario nan abou, mi yu ta konfirmá loke mi ta bisando. Yes. Ora nos tin conversacion, mi ta puntra bo den aki, kiko nos tin ku sali komo output for e kos aki? Pasobra bo bisa mi, nos tin ku sali for e output kos aki, nos tin ku spuit e auto e shinishi, nos tin ku wak kon nos ta hasi bati kabes huntu pa nos spuit e auto shinishi. Pero si bo bisa mi, nos ta sali for e output dje kos aki, ku abo ta bai djaya, ami ta bai djaya, nos ta bai djaya, pero basta nos bai for e otro na pas, esei ta hopi importante pa ami. Yes. Confianza ta e cos di mas importante, de loke tambe ta tipifica Javier ta creatividad. Door cu mi ta asina facil na um, crea conocemento, si mi ta kere di mi, esey ta pone cu mi tin hopi creatividad pa crea. Na mi bay un rato, mas ki poco dia na riba mi Facebook. Boso ta corda, ma y cambia mi nomber riba Facebook, spel mi nomber bon. Tabata paso tabata screenshot mi postnan, ta mustra politiconan, anto ora nan ta mustra, nan ta splica politiconan e cosnan, nan no por a bisa Javier, anto nan ta bisa Javier of Xavier, yen cos, nan a pidi nan por favor spel mi nomber bon. El a bira un creatividad, el a el a cue un kick. Mi gran amigo 99, mi no ta ainda, nos a kere dal un koffie cu ne ainda, bo ta corda? Nos tin cu wak luna pa nos dal un koffie cu 99. E nomber ei mi ta kere unda ke pasa awor aki te hasta den medianan lokal nan tin e 99, ke men ta un kos masha usual pa parlamentario world road. Ku su nòmber a bira 99. Mi tabata tin tambe mi soño. Ta masha usual unda ku mi yega ta puntra mi kiba soño. Enton mi ta gusta krea, mi ta keda krea, keda krea. E ultimo aki tabata Bertha. Ke men di dos aña largu skibi, bati riba Bertha, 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 Bertha. Anto al final nos tur a mira kiko Bertha a bira awendia. Ultimo aki kon Bertha bira. Nos a bai asina leu. Nos a bai asina leu ku nos por a nos por a te hasta pega un un stem tras di Bertha, un kabayero ta ta Bertha, anto bo mes ta mira mi tin masha hopi Bertha mes, ke mi mi Berthanan ta keda aktivo ke tu bai serka mi, pero nos a krea esei tambe. Anto nan mi konta bosan kon Bertha a wòrdu krea. Permití mi ku e un potrèt pa mi splika bosan bon kla Kon Bertha a wòrdu kreá? Permití mi un ratu asina aki pasobra mi ta gusta ora nos ta papia, nos ilustrá e kosnan. O dimenshonnan karga ku nos pasobra e internet no ta esun di mas lié. No ta esun di Hulanda. No, no, mi ke bisa koe pasobra por esempel e palabra klave. Pasobra bosan ta na Hulanda bosan ke sa ku. Bo sa ku bo sa bo sa ki ta pasa Javier ku mi no ta sinti mi malu mas di si un hende expresa e cos mi ta sinti mi juist hopi orguyoso di con mi ta bisa pasobra ami por ta un di esnan cu ta yu di Corsou cu por a experiencia cu por ta otro y cu mi tin mag di bisa cu hey nos no mester keda den e sistema cu nos ta cu nos tur tin derecho di por pidi algo mas miho. Anto p'esei mi ta sinti masha contento y hopi orguyoso cu mi ta biba na Hulanda y cu mi por bisa cu e internet di Hulanda ta mas miho cu esun di Corsou pa asina esnan na Corsou tambe por pensa Hey, nos tambe ke esun manera di Hulanda. Ami sa sinti mi orguyoso. Awor, na mi pone potret aki pa nos hende nan wak. Mira potret aki, esaki ta mi ku dai kas. Nan ku yega wak mi live den ku dai kas, sa ku ta mi ku dai kas. Awor aki ta ta winter, e potret aki wòrdu saká ayera. Bo ta mira nan ta un truck di verhuizing tin einan. So nan, mañan ku Dios ke, ofisialmente mi bisiña Bertha ta verhuis. Dus nos tin ku wak kon nos ta hasi, pasobra nos no tin Bertha mas. Bertha ta un señora di kuantu aña dushi? 97 pa 98 aña. E señora aki mas rekonosí ku na desèmber 2018 no a biba den kas aki. Anto den un kek m'a bisa ku ta mi bisiña Bertha ta sierto dokumento pa mi. Anto asina m'a keda masha hopi Bertha mes. Anto Bertha mes di su 97, 98 aña No sa mes ku el a bira asina famoso riba Facebook. Esei ta e fondo di tur e kos aki. Mi ta sali tur dia bai supermerkado, mi ta zwaai man ku mi den pasobra ta den su sala e ta biba. Su edat no por subi trapi mas. Mi ta para kombersá kuné. Te ku siman pasá mi kasá ta bisa mi ku el a bisa nos ku el a manda respondi ku e ta bai verhuis, e ta bai un e ta bai un bejaardentehuis, verzorgingshuis. Verzorgings. Si, verzorgingshuis e ta bai. Anto awor aki, of ayera mi yo saka portrèt ku a kuminsá saka kosnan for di den su kas, ke men di ofisialmente su nan Bertha a verhuis, ke men di bosan tin ku yuda mi ora ei. Pa krea un. Si, si. Konfiando ku e kreatividat ku bo tin, Javier, mi ta kere ku esei ta djis aki nos por verwagt algu otro òf un hende otro, pero su nan. Di parti bo lider. Exacto. Di parte Bolívar ta coming up. Esei ta con Netty, pero dice que no sabe pa un tiki esei tambe. Mi ta mirando e hora tambe. Pasobra nos tin algun cos mas pa hasi awe. Shonan, by the way, mi kier a bisa bosnan cu nos tin tambe un pagina di, nos tin un account di Twitter y di Instagram. Dus bosnan por subi Suscribí pasobra nos tin kosnan mas na kaminda. Nos ke, nos tin mas vishonnan mas grandi ku solamente broadcast live riba Facebook so. Pues bosnan sinta mesora, sinta ki ratu, si bo tin dos device pa bo no pèrdè lokual ku nos ta kompartiendo i pa bo no bai laga nos tampoko tanten ku nos ta kombersando dushi asina aki. Suscribí anto pa nos, pa bo por sigui nos einan tambe pasobra einan tambe nos lo bai ta den moveshon. Awor, um, laga nos mira ki shonan tempo ta bula duru. Um, splika mi, of laga nos splika e, e tur nos uh, siguidónan, kiko ta bosnan vishon ku awor aki ku nos a kuminsá ku un kompania di media? Kiko ta bosnan soñonan, aspirashonnan, deseonan pa ku esaki? Bueno, um, bo sa no, na mi, a mi ta bai, mi ta bisa kosnan uh, eerlijk. Aña pasá den luna di yanüari ora ku dus yanüari 2020 ora ku kosnan a formalisá ku nos a kuminsá stream mas tantu, anto mas tantu petishon ta kuminsá drenta tambe pasobra esei tambe ta e otro kos. Hopi petishon ta drenta, hopi mes. Bosnan por splika kiko, bosnan por entrevistá esaki, bosnan por entrevistá esaya, Nos ta kumpli ku hopi, pero no ta tur por. Tin un di nan ku ta wak nos awor ku nos no por a kumpli kuné ainda. Òf e polítiko mes tambe ke splika. Anto nan ta aserká. Mas tantu Javier, mi ta bisa stret, e ta e liña di kontakto, anto ami ta respetá esei. Pasobra mi ta kere ku tin bia tambe Bo sa, no, mi ke pone konan stret. Tin bia tambe hende mester duna rekonosementu na un hende. No ta asina ku tur kos mester kai riba dje, pero si e ta e liña di kontakto, e tin e kontaktonan, e kontaktonan ta drenta mas fásil vida di dje, mi ta lag'é hasi esei, anto ami ta esun mas tantu, laga nos bisa, ta wak e parti organisatorio. Javier, bo a kòrda ku nos tin kiko kaba, Javier wak kiko, òf Javier, Ami ta kere ku e notisia ki ta hot, nos tin ku bai pa esaki, Javier esaya fri. Dus aña pasá yanüari, analisando kon e kosnan ta ku forma, m'a pidi reunion. M'a pidi un reunion paso ami den mi mente, papiando di vishon, den mi mente a bini ku hey tin un oportunidat pa algu úniko i nobo. Bo no tin mester di un gebou, pero bo tin e medio ku ta internet kaminda ku bo por bai hasi e komunikashon na mundu henter. Bo no ta mará na un pais, bo ta mará bo ta gewoon abiertamente tur hende rònt mundu por sigui bo, tur hende ku ta komprondé papiamentu por komprondé bo i sigui bo. Entonces mi a pidi reunion pa mi puntra ku i feel si e grupo ta feel lokual ku ami ta feel. Pasobra ami ke sa si nos ta bai hasi algu manera ku ami tambe ta sintié. Anto nos a papia ta sintié pero no manera ku ami ta sintié, no manera ami keré, ok. Ma mi mes ra guli tur mi, laga nos bisa emoshon, entusiasmo. Ok, nos a sigui. Kos a sigui krese, kos a sigui krese. Bo le pidi un reunion, pasobra mi ta bisa no, e kos mester bai. Mi ta mira ku tin un posibilidat, dus laga nos ban pa e kos. Pa si kiko keda, bo sa manera nos ta. Ya, tòg no a bai manera ami a spera. Pero Javier ta duna mi e forsa, Javier ta bisa mi sneaky Nelly, bo sa nos a sigui bai tòg hòmber. Mi ta mi ta kere ku e kos bo ta mira ei, pasobra Javier tambe tin su awor su ideanan, su vishon, su pashon. Mi ta bisa si, mi ta kere, pero nos ta wak kon nos ta hasi. Nos a purba diferente manera, nos a purba diferente fórmula, pero nos mes e no a lukt. Anto, ora ku ta papia di vishon, e vishon ta ta semper, dus den ami su kaso, semper e tabata ta ku mester kuminsá algu kaminda ku bo ta bo ta bai na un platform hopi mas grandi ku no ta solamente Hulanda i Kòrsou, pero mundu kompleto pa tur ku ta komprondé i papia papiamentu. Anto awe nos ta akinan. Esei ta ami su vishon ku ami tabata tin. Ok. Javier, konta nos. Ami hari aki. Tambe sta come de madre word. Sí, wak. Ami de primer mi ta bin for de field de comunicacion, dus for de nos a cuminsa como mira e reaccionnan, mi mes a bira entusiasmo pa algo mas. Ata creatividad, papi anda creatividad aki. Wak ken anda scribi aki. Ja. Sí. Nos a, nos a, nos a, m'a cuminsa pensa kico nos ta yega na dje, bo sa unda nos ta bay, paso un ta usual cu bo ta ña bo cu un parlamentario riba Facebook. Mi tin mas bisa cifras? Ora nos caba nos a bereik manera un un shete ocho mil hendenan ta wak nos. Anto e preta e parlamentario ku m'a krea nomber be por ehempel, e parlamentario ku bo sa hopi hende ta ke wak nan tog. Anto ami a pensa primer ku ai no e koki ta gewoon na gewoon na for the fun e kos aki ta aki mendi. Pero realmente hendenan ta keda bin. Dado momento hendenan mes ta aserká pa nos entrevistá nan. Hende ta aserká pa nan por ta parti di e e e e kos ku nos a kuminsá aki. Pero nos no tabata tin un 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 fórmula konkreto pa bisa oké esaki nos ta pone anto bai kuné. Anto mi ta konsiderá tur input, de laatste input mi ta konsiderá parti di e e e kresementu di e simia ku nos a planta na desèmber 2019. Pasobra. Ora m'a bisa laga nos ban evaluá gobièrnu, tabata tei Carlton Manuel, su señora esposa, Netty, Bubu. Bubu Yerba, ku awe tambe Dashenko. permití mi bisa bosnan ku a kuminsá un kompania na Hulanda di transpòrt, mester bo a tene di manda kos Kòrsou, wak pa usa Bubu su kompania. Bo ta Eigen yena su bedrijf. Facebook awor ki pidié Eigen bedrijf. oferta. Dashenko tabata tei ku ami, nos seis tòg, na Nos Justin. seis, na Justin. Nos a evaluá gobièrnu. Tabata ok, pues gewoon ke telefon den man asina ki tene, bai aki, bai aya, bai aki, bai aya. Tabata ok, pero e kos no por a keda ten nan paso hendenan a keda den december tur hende ta bezig ku famia ku kas. Hendenan a keda manera ki dia boso ta hasi atrobe? Awor shonan kaminda ami ta biba no, ta dos ora fo'i nèti, dos ora fo'i sobra hendenan. Mi ta porta hopi serka di Giovanni, pero nos ta leu for di otro, ke men di bon ta bai hasi kos di tur siman. Dus asina nos ta bai krea tòg un struktura kaminda nos ta ban kuminsá for de fon. For de fon, pero den e fon ei nos ta mira ku tin un kos hopi serio, kamindanan ku nos no ta tin sistema pa nos bai live, mi tabata graba sierto entrevista, por ehempel nos tin Randall Corsen grabá, nos tin Nicky Royer grabá, nos ta tin e kabayero ku ta riba lista di kem, si no ta karga lista, Dòkter Fontiles grabá, asina tin mas hendenan grabá. Anto tiki tiki kos a sigui desaroyá. Anto a tin un kandela ku ta enormemente sendé bou di nèti, ku mi ta mira e kandela ta kima, anto mi ta bisa tende ki mi tin ku sòru pa mi keda pusha palo den e kandela ei, pasobra e tin ku keda bira grandi. Mi no por laga dia bai sin nos bai live, pasobra nèti tabata grow, blow, Masha pisá mes, anto enanan en berdad Covid tabata un aporte enorme pa nos paso den kas sin niun hende, sin sin por sali pafó, pa internet a keda. Internet a keda, anto asina nos a sigui bai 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 bai, despues nos a te hasta, segun mi nos a te hasta kai den un momentum di ay bo sa ki ta pasa, si kos no bira nada anto nos a sigui bai asina numa, bo wak koe ta bira anto nos a sigui gewoon ku Facebook so numa, Pero te ora ku nos a dal den abo ku Jamie, nos a splika bosan ki nos ta pensa, anto esei tabata e e lokual ku e simia ei ta tin mester, e mest di e kual e forsa ku e simia tin mester pa awe nos por bisa ku nos a lanta ofisialmente den tres yu di Kòrsou un mediabedrijf na Hulanda. Ta men segun ami ta esei semper. Ok, great. Riba pidi mi kier a bisa algo, aunke mi ta entrevista awe, pero mi ta sumamente contento cu nos a haña otro. Anto mi ta hopi orguyoso di bosnan tambe, laga mi bisa esei tambe publicamente, na e manera cu bosnan a crea e pers e karakter di e programa entrevista cu caminda cu hopi topiconan, hopi Temanan di aktualidat i voral, gobernashon, politika, etc. Ku ta regardá nos tur, pasobra hende por bisa mi no ta gusta politika, pero politika tin di aber ku nos tur diariamente. N'e manera ku bosan ta hasié, bosan a tres'é hopi serka di kas pa tur hende, di moda ku nan por siguié na un manera simpel, nan por duna nan komentarionan, nan ta partisipá aktivamente, di anto asina bo ta krea tambe un kultura kaminda hende ta bai komprondé kosnan, nan por hasi pregunta riba eseinan, bosan ta bin bèk entrevistá ekspertonan, polítikonan pa bo haña e informashon di e fuente korekto. Anto mi ta hopi orguyoso di bosnan, pa mi parti e e e lokual ku ami sigur ta kere den dje, anto pa mi kontribuí kuné ta tambe ta ku nos lo Sigui mua e bon simia den nos hendenan, tantu na Kòrsou pero tur den diaspora, den kua pais ku nan ta, papiando di nos pais, anto asina nos nos ta kontribuí ku tur lokual ku nos ta hasi ku e kompania di media aki na sigui forma, edifiká nos pais i nos hendenan i nos sosiedat. Pues pa ami ta un inmenso honor tambe ku nos por traha huntu di bèrdat, anto um, duna nos granito na nos pueblo, na nos pais y na tur nos um, co compatriotanan unda cu nan ta. Ta mi yenda nan, berdad, Gerald. Anto, anto e cosa mas importante ta pa nos confia otro y pa nan por confia nos. Pasobra nos ta confia otro, nan por confia nos dunando informacion. Sí. Un cos cu nos haci uso di dje, uh, henter e trayecto aki cu nos ta canando, cu niun hende no a ripara por ta. Sonan, nos ta usa material tur medio di komunikashon, pero nos ta laga nan loko riba dje. Nos ta duna balor na esun ku a hasi e entrevista. Nos ta usa un parti di nan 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 exposure, nos ta duna balor na e medio di komunikashon i nos ta bisa di kua medio e ta. Pasobra mi ta kere firmemente, si ta ami, mi ta kere firme, bosan dos tambe, mi sa. Ta eerlijk ta hopi importante. Ta eerlijk ta hopi, hopi, hopi importante pa bo crecemento den bida. Anto p'esey nos ta haciel. Ke men si mi tene un cosa ka Junior Joseph of si Junior Joseph dami informacion, mi ta bis'é. Si ta di Alison Manuel en ti bo no. Javier, nos a perde bo sonido. Nos a perde bo sonido, Javier. Bo ta tende mi? Awor si. Ba bolbe kai afó atrobe. Popular of Itian mi ta us'é. Laga e muis na pas. Esei, asina ei? Sí. E ta bon? Asina sí. Asina Bo ta sí. skucha awor? Sí. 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 Sí, ki men di e media ku e ta, di m'a menshoná awor direktamente, nos ta bisa di kua media e ta, nos ta duna e hende su balor, paso ami no ta interesá den den show. Anto, na mi bisa un sekreto mas tambe, no. Defunto Edsel Everts, ku mi a yega di traha kuné, tabata e redakshon di Mineral di Hoyer, a siña mi un kos. Fama no ta kumpra kipashi. Nton mi ta bisa bo, el a siña mi ku e por ta den bintidos, bintitres aña ei. Bo tin ku traha pa bo kumpra kipashi. Ke mi no ta bai kue material di un hende pa ami usa anto haña fama, anto keriendo ku ta sinti ku ami ta bai kome. Apsolutamente ku no. P'esei nos ta duna balor na kada ken ku tin na material, nos ta bisa di unda e fuente ta. Masha nan bisa bo pidi mi tambe no duna fuente, tambe nos por hasiel, pero nos ta gusta duna hende nan balor singer. Sigur, sigur. Mi ta kere den tur lokual ku bosnan a papia, ku nos a kompartí, Nos siguidónan sigur por komprondé ku balornan prinsipal di Stride Up Media i entrevista ku ta konfiansa, rèspèt, integridat, verasidat. Anto edifiká tambe ta palabranan ku lo tipifiká i lo sigui tipifiká lokual ku entrevista ku a bin ta hasi i tambe naturalmente ku mas riba e plataforma pasobra esei mes ta e intenshon pa nos ta un plataforma ku ta ofresé tambe na otro Yunan di Kòrsou òf tin bia tambe otro hendenan di otro nashonalidat ku tin algu balioso pa kompartí, pa nan por kompartí esaki ku nos. Anto mas aki ratu, djis aki ratu nos ta bai invitá algun hende pa nan konta over di diferente programanan, pero mi sa si kisas bosnan mes kier a pasa den revue di lokual nan ku ta biniendo. Bon, lokual nan ku ta biniendo. Nan mi bis'é yama Rupert Beesje bai si nam. Anto mi ta masha orguyoso mes. Si Dayan ta biniendo, si Dayan van Thijs Senora ta biniendo ku un programa, um, Edzard Ravelli, ku nos tin tur djadumingu, ta biniendo ku su mes programa serka nos. Um, nos a kuminsá kaba ku Spectrum. Nos tin Giovanni Rollins, boso ta kòrda e entrevista ku Giovanni a hasi ku um, Giovanni a hasi huntu ku mi ku ke men señor de Siente Ortega Martijn pa dia i nos a keda papia, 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 papia. Giovanni tambe ta biniendo ku su ku su programa. Ma lubida hende, ke mas mi lubida? Um, E muchanan, e e hobennan. hobennan mas E hobennan. biniendo ku nan programa. Um, Spectrum. tambe tin nan programa kaba. Anto nan ta bai, nan por tabata nan biki slow, pero amo a bisa nan tur riba un post poko dia nan. Ami ta kla ku nan pasobra ku mi sa ku Javier, nos... Si, mi ta kere asina ki awor si? Si. Awor si? Permitinos paso net uh, net smoker di aki nanan anto e cachonan a kuminsá medio poko loko di sonido nan ku ta di aki banda. Pero um, I mean, e hobennan e time a bisa mi ta kla ku nan paso tin hopi kos mas di hasi ku nan. Um, na mi penso rato si mi tin mag di menciona tu nomber. Si mi casá tambe ta bin un programa. Seti tambe ta piniendo bin un programa. I nos ta ku diferente hende mas ku bin un programa. Entonces no lubida un hende ku ami ta mas agradecido mes na dje paso un kos hopi importante den media, consistencia. Anto e kos si no ora bo ta hasi kos por nada ta hopi dificil. Pero Tico Vos, rumannan, mi mester respetá e meneer aki. E meneer aki gratuitamente tur dia, pasobra nos tin sèn pa paga salaris, tur dia ta lanta e meneer aki ta sòru pa e tin su programa Ban Mas Profundo di djaluna pa djasabra dies ora i meinta. Hopi, hopi, hopi respèt mi tin pa Tico Vos. Ta men sigur mi a pasa den hendenan ku awor aki nos mag di menshonando di mes nos tin e cross posternan ku Caril, nos tin e programa por ehempelnan ku ta ku ta ku politikonan, um, Gwendel ku Jaap Komun, nos tin tambe Cora danki, nos tin tambe partido Maybe su programa. Nos tin tambe um, Almir ku Rennox su programanan ke men di esei ta e parti polítika. Nos ta pendiente pa Alvin Dal. Nos ta pendiente pa Alvin Dal tambe i aki bandanan serka nos. Tin mas partido ku Jesus, mi no mester menciona nomber, sino bisa mi no a menciona nomber di tal y tal. Pero tin mas partido tambe ku ta bini programa serka nos. Ke men di nos ta sumamente agradecido na. Pero mira, esun ku ta ta esun prome. Komun. Bo ta mira ei ki ta pasa? Mihó bo no menshoná, pero komun tambe. Mas ku klaro for di esun promé esun ku a kibra e ijs, anto awe tur djaweps anochi nos ta kaba. Anto ami ami ta bisa tur e polítikonan aki un kos, nashonnan, ora ku elekshon kaba, por fabor, ban sigui krea un konsepto, laga bo hendenan den partido sigui duna informashon na komunidat. Pasobra e kos ta hopi importante mi ta konsiderá pa nos, pa nos nashon, Cynthia. Ya, sigur, sigur. Mi ta kere ku si nos ke un mihó nashon, nos mester di un nashon bon eduká, bon informá, bon formá, ku por tuma desishonnan i posishonnan tambe for di un un punto ku nan tin konosementu i komprondementu. Nos por tin diferente opinion, diferensha di opinion i diferente opinionnan, esei no ta e problema. Pero por lo ménos laga ku nos pueblo por funda nan opinion riba informashon verídiko, korekto, anto ku esei kada ken por fiha pa nan mes kiko nan ke pa nan bida personal i pa nan pais. Awor nos ta bai invitá nos nos tin algun invitado ku lo bai drenta djis aki pa nan tambe bisa algu, nan ta den bullpen ta warda. Pero promé ke esei Javier, nos a keda ba keda debe nos pa sera konosí ku bo kasá, bon e pueblo naturalmente pasobra ami konosé bo kasá bon, pero Um, konta ku señora Kratz. Señora Kratz aki nada, ke pasa aki tras un rato? Está kla? Mi kere bo ta lag'é. Um, na ami lanta mi ta lag'é sinta. Ah, Ok. Si. Ya mi por kontestá e app nan un poko, bon mané? Bon, bon, bon. Duna mira. Ah no, bo tin un play kina na verdad. Aquí tabata bezig. Pero así ta wabo. Como bo bezig? Sí. Tardi. Nos ta mira bo. Feliz tardi, Seti. Konta ku bo? Ja, hopi bon, hopi, hopi bon. Konta na Kòrsou. Pero kontentu. Kòrsou ta bayendo bon ten ainda. Ok, ok. Shonan esaki ta Seti Kratz, kasá di Javier Kratz. Esun ku ta fia nos e tempunan ku e eigenlijk por reklamá, pero e, e ta hasié di kurason pasobra esaki su kasá tin ku lokual ku su kasá tin ta kos pa kompartí tambe. Bon, cierto parti na, no, no tur cos. Paso e otro parti ta di dje so. Tur que tin ta bon pa comparti. Pero nos, nos ta scoge kiko ta comparti cu ken. Exactamente, exactamente. Un hende cu ami ta masha agradecido na dje, pasobra um, nos ta usa e palabra confiansa, anto hopi bia hende ta kere cu ta zomaar bo ta us'e, pero e no ta zomaar. Konfiansa ta algu hopi importante. E señora ku ta sintá banda mi aki ta kasá di Javier. Ami ku Javier, e ta mi testigu, mei hinta trempan nos a kuminsá. Dus e señora aki ta gewoon konfia e kos. E, anto ami, komo un hende muhé, mi ke pa, mi ta bis'el e stret, pasobra mi ke pa nos komo hende muhé sa ku nos tin e abilidatnan di respetá bo mes. Respetá bo mes, respetá otro, anto tur kos ta kana bon. Pasobra ta esei ta e base di e kos aki. Seti ta konfia mi, konfia su kasá ku mi, pasobra ami sa. Seti ta kasá di Javier, anto esei ta asina ta, anto nos ta gewoon traha huntu. E tabata boluntario, awor aki nos a bai kuminsá un bedrijf, pero huntu, pero nos ta konfia otro. Anto esei ta algu masha importante mes. Anto mi ta gradesido pa e señora aki ku ta duna mi tips, ta bisa mi, Netty, no, asina así no. Netty, no, bo no por papia asina. Netty, wak bo kabei. Netty, bo por hasi kiko. Netty, kiko. E señora aki ku sinta banda di mi. Yes. Mi kier a bisa públikamente pa tur hende gewoon sa i komprondé kon huntu nos ta traha tras di e schermen. Mi a yega haña pregunta ku bo ta konfia bo kasá tantu ora asina aki ku Netty? Ta preguntanan ku hendenan ta puntra, ta kosnan ku hendenan ta puntra, pero wak, mi ta konsiente di. E kasá ku mi tin. Mi ta konsiente ken mi ta frei. Ta mi pida frei, esnan ku sa, ami ta mi frei den nos. Mi ta konsiente di su abilidatnan, mi ta konsiente di su yamada. Anto, Javier a demostrá atraves di e último añanan aki, konsistensia. E ta un dje pruebanan pa ami kiko ta konsistensia. Pasobra komo su kasá e no ta fásil tur dia. No laga nos ban gaña otro nèt nèt nada. Tur hende sa ku ami ta gusta papia papiamentu, mi ta gusta yama e kosnan na nan nòmber. Anto tin dia ku e kos aki tabata sumamente iritante. Dus mi no ta bai play mooi weer ku niun hende. Tin dia ku mi tin gana di tin un tiki tempu èkstra ku mi kasá. Mi tabata asina, mi tin un palabra ta bisa kada bes, ami no sa hunga den ora i niun hende, anto mi ta gusta hende hunga den mi ora. Pero, te bisa ablir, pero na momento ku mi a deskubrí kiko mi kasá ta para p'e, anto a yega un kaminda ku nos a tin ku ban pone e salu ku e peper den balansa. Pasobra si bo pone muchu peper tin ora bo ta daña e kuminda, pero muchu salu tambe por daña tur e asuntu. Dios a tin momento ku mi mester a sakrifiká un parti di nos kas, di nos famia, pa mi por a duna e espasio pa e ta konsistente, pa asina e lokual ke ta bezig kuné bira lokual ku nos ta pará na dje awe. Anto mi por bisa ku mi ta sumamente orguyoso di dje, mi ta sumamente orguyoso di Netty, Cynthia, abo tambe ta Netty mas siña stima Netty pasobra mi no tabata konosé Cynthia ta un hende ku mi ta stima di semper, anto di mi frei no papia mes. Me esnan ku sa mi pida kos dushi mi berche, mi ta sumamente orguyoso di dje, anto pa mi no tin nada mas bunita di mira ku trabou duru ta paga. Yes, great Seti. Prome ku mi bai ne nos prome invitado djawe nochi, bo ta tin algu ku bo kier a bisa, ku bo kier a kompartí ku nos siguidónan, algu ku bo ta riba bo kurason ku bo kier bisa prome ku nos bai ne e próksimo invitado? Laga mi kompartí mesora den kòrtiku. Mi ta bai kuminsá ku un programa. Mi kurason ta bati hopi pa hende muhénan. Mi ta bai kuminsá ku un programa ku yama Metamorfosis. Anto tur hende konosé e metamorfosis ta e e trayèkt di e caterpillar, e bichi ku ta para forma su mes bira un barbulètè. Anto nos ta ban kòmbersá ku diferente hende muhénan rònt parti di mundu pa nan konta nan eksperensia, pa nan konta kiko nan a pasa den dje, nan konta nan trayekto, anto pa e lokual ku bo ta mira awe, e lokual ku bo ta mira parti pafó, e parti kosmétiko, pa bo sa kiko ta ègt e historia tras di e muhé bunita ei òf e muhé fuerte ei òf e muhé di loke ta abo kende. Tremendo. Ke menshonan keda pendiente pa Metamorfosis. Bosnan ta mira kaba, Seti no ta solamente backup di patras, pero Seti ta backup di dilanti tambe. Ke meni coming up, Seti no ta Sí, como ki como bira bo ta top'é? Anto sa ku di bèrdat e ta un tremendo muhé, un tremendo kasá, un tremendo frei, un tremendo support, un tremendo konsehero pa Javier, anto mi ta kere manera Bijbel ta bisa Javier di berdad a haña fabor i un bon kos. Ami tambe, Cynthia. No, Bo tambe, sigur, sigur. Sí, Nos ta celebra bosnan. Mi ta haña premio mayor? No, ami haña premio mayor. Mi ta feliz ku Dios a warda e mitar aki pa mi. Great. Well, pabien di bo kasá. Danki. Éxito, bosan sigui disfrutá e banda. Anto mi ta bai introdusí awor aki un persona riba e página aki ku no tin mester di introdukshon ku ta Tico Vos, ku ta presentá e programa Ban Mas Profundo, ku di bèrdat e ta bai mas profundo den diferente tópikonan di aktualidat, tópikonan relevante i interesante pa e komunidat, pa nos tur por siña mas di dje. Anto, eigenlijk nos no bati man p'e wak, pero bo mester bati man na bo kas, anto Tico Vos ta bai join nos. Tico, bo ta bon bini, bo nochi. Bo nochi, bo tardi i hopi pabien, hopi felisitashon. Pasobra for mi haña e invitashon pa join e plataforma aki, mi a sintié komo un privilegio speshal. Anto mi ta tin miedu di e plataforma pasobra ami gusta drenta kos ku mi no ta dominá. Pero ora mi a konosé e e plataforma, anto mi por a ankra e forma ku mi ta hasi programa antes. Sigui YouTube, mi a traha programanan edukativo, mi a traha programanan kultural. Pero mi spesialismo ta turismo. Pero ora mi a mira ku gobièrnu ta drenta trenanan kaminda nan ta gasta plaka di pueblo, mi mester a drenta den un instrumento mas duru, mas fuerte. Anto esei a bira komunikashon. Ami ta fotografo fe mi ocho aña. Ker disi mi ta usa fotografia pa mi mustra hende kon bunita nos pais ta. Pero mi ta mustra hende tambe kiko ta e kosnan ku mester drecha. Anto ora ku a yega e momento ku tin di bai den multimedia, 1991 m'a lansa un krítika riba turismo ku yama Impakto di Turismo, ku tabata multimedial. E tabata televishon, e tabata video, e tabata ta, pero no tatin internet e tempu einan. Anto nos a traha un komunikashon di kultura ku muzik, ku lèsnan, pasobra mi ta kere mester por eduká, mester por transmití informashon. Anto komo kiera ku e parti di historia di nos gobièrnu no ke asumí su responsabilidat, anto yori komo individuo ta mi responsabilidat di kombersá lihe. Mi ta manda den un hansha pa topa hende, hòrta su informashon, pasobra mi sa ami por muri, e tambe por muri. Anto ora ki ya kaba lamentablemente Tin grabashonnan ku masi di hendenan ku a aportá ku mi ku a bai laga nos pero no a laga un balor históriko importante pa nos di Indjan, di nos kultura, di kosnan bunita, di sierto konseptonan ku nos por sigui si nos ke desea un turismo grandi. Great, Tito. Nos tambe ta contento ku nos tin bo i tur e rikesa na konosementu, eksperensia i sabiduria ku bo ta trese huntu kuné. Pa nos i pa nos siguidónan. Anto nos ta kere i konfia ku nos por sigui traha huntu pasobra nos ta kere sigur sigur den kada ken su forsa. Anto bo forsa a keda demostrá i bo ta demostr'é kada dia di nobo ku kada programa ku bo ta hasi. Anto nos ke gradisí bo pa esei. Danki pa e konfiansa ku bo a duna entrevista ku pa join huntu ku nos pa sirbi e pueblo di Kòrsou, yuda forma e pueblo di Kòrsou, anto hasiendo un trabou asina tremendo. Dus, Ami ta splika kòrtiku e konsepto di ban mas profundo. Nos tur tin un shield dilanti nos. Ta p'esei si bo wak den skina, nos ta por modo di kibra e glas pa por drenta den un papiamentu mas kla, pa mi por konektá mente ku kurason den e agenda real ku hende ta yega. Pero esei ta pa mi por pega riba entrevista ku un entrevista mas profundo. Pero e área ku mi mester drenta ainda den ta e área spiritual pero tambe área di patria amor. 2012 sèdi ku mi e programa ku ami tin di traha, e dokumentashon ku mi ta hasi, E programa mester yama Patria Amor, pasobra mi ta kere ku nos a falta amor pa patria, anto nos tur ta bisa ken un hasi esaki, ken un hasi esaya, ta keda na nos pa hasi kos, anto no pa mi nòmber so, pero si bo pone riba Google, bo ta kohe mi nòmber, bo ta haña tur e kosnan ku mi a traha, nan a bai Checoslovakia, Japon, pasobra tin diferente otro hende ta usa nos kultura pa traha nan mes plataforma. A ta esei mi girlfriend. No, ta un plaser traha huntu ku Natalie. Natalie, wak mi den mi kara. Ta un placer traha ku bosnan. Anto pa nos sigui pa Danki, Tito. Danki. Konseptonan nobo. Tanto bisa mi ta skerpi, pero mi tin kurason asina chikitu. Mi ta un anfitrion, mi ta trata tur mi gèstnan bon, pero mi ta keda sin puntra nan e kos ku pueblo ke sa. Mi tin bia ta hasi. Por favor, no keda sin puntra nan tampoco, pasobra locual cu bo ta puntra nan ta locual cu mas hende ke sa. Anto ora bo tin nan den e posicion ei, nos ta hacié cu respet, nos ta hacié cu integridad, pero nos ta hacié paso e informacion mester yega. Sí, ken ta gaña of ken no ta gaña, anto den periodo aki loke ta ta importante, politica no ta mi área, mi a bisa Javier, Javier, pabien, pabien Natalie, mi a bisa Javier, politica no ta mi área, no ta mi área pasobra Mi no gusta hende gaña. Ate cosa mi quería decir, tico bisa. Mi gusta hende gaña hende. 6000 aña di gobernacion mundial ta politiconan cu hende ka gaña mundo. Hinca nos den problema, hinca nos nan den guera, mata hende, crea enemistad, bende arma. Ta p'esei ami no tur hende cu ta kere den Nacion Uní. Pasobra Nacion Uní a wordo lantá pa evitá un guera grandi manera ta tin den Segunda Guera Mundial. Pero e kuater tatanan ku mamanan ku ta dominá einan ku nan veto recht ta bendedor di arma. Hulanda den nan. Mi no ta konta Hulanda, mi ta konta di abuso. I un dia Dios ta tuma nan responsabel p'e abuso ku nan hasi. Nan ta parse di ta hasi loke nan por i loke nan ke, pero Dios lo tuma nan responsabel p'e kos ku nan ta hasi. Sí. Well, Tico, mi ke, pa mi parti, nos sigui kombersá hopi mas, pero nos tin un par di otro invitado. Tabata un placer di tin bo. Danki ku bo tabata te huntu ku nos. Anto, un dushi weekend pa bo. Danki pa e bon trabou ku bo ta hasi. Nos ta selebrá bo, nos ta rekonosé bo i nos ta orguyoso di bo komo un kompatriota ku ta traha. ku alma i kurpa ku amor pa bo por eduká i forma i yuda konsientisá e pueblo di Kòrsou pa asina nos elevá nos tur huntu komo pueblo. Masha masha danki. Nos ta dal un beter zeker Javier. Nos ta mira Tico Sigur, no? toch? Nos ta mira Sí, aha. Sí, sí. Ok, Sigur Tico. ku sí, sigur ku sí. Ami ta dal mi beter aki na Hulanda, ni modi hasi, pero mi ta dal huntu ku bosnan sí. Ok. No? Ok, Tico, dushi weekend. Te despues. Yo. Danki. Ok, esei tabata Tico Vos, nan, ku mi no tin nodi introdusí na bosnan. Anto mi tin tambe ta guardando den studio Shuri Royer. Anto Shuri ta bai kombersá ku nos un tiki asina. Nos ta duna e gastnan un time slot pa nan keda den dje, ya bosnan tambe ta keda konektá na nos. Shuri, bon, no, bon tardi na Kòrsou, bon tardi un bia mas pa tur esunnan ku ta wak fo'i Kòrsou i esunnan di Hulanda ku por ta join awor aki tambe bon nochi òf di unda ku bo ta, bon dia, bon tardi, bon nochi. Shuri, kon ta? Ja, oké. Bon, felis nochi, Cynthia. Amiga. Echo. Sí, papia numa. Sí. Ok. Bon, bo escuchar ahora, Cynthia? Awor sí, sin echo, bon, bon. Bon, master. Sí. Amigo, tremendo, tremendo. Hopi contento, hopi contento di por ta forma parti di entrevista ku. Hopi contento di por ta na Kòrsou i tambe den e celebracion. Great, hopi great. Abo ta un di esunnan ku ah, huntu ku e otro hóbennan tambe ku nos ta enjoy, Wafa, Kiyon, Rashid, Nisha, bosnan ta presentá e programa E Kurason dje Hóben. Konta nos un tiki dje esei. Konta nos kiko bosnan hasi kaba, dis kòrtiku, unda bosnan ta mira bosnan mes pa futuro. Kiko ta e plannan? Bon, korekto. Bon, laga mi bisa kon e programa kuminsá den Sí, kòrtiku. korekto. Paso e programa aki mi ta kere, wanneer Javier a bisa, un gai masha kre. Shudy, nos a perde bo sonido. Guarda. Laga mi. Ok. Sí, ok. Sí, Shudy, despensa. E programa aki a kuminsá, pero Javier ta un gai hopi kreativo. Anto e sa bon por logra yega su meta. Guarda, nos tin un tiki echo. Sí, papia numa, Shudy. Papia, Shudy. Sí. Dus eh, Javier sa bon kon e ta logra yega su meta, pues eh, den un kayente segun mi ta den temporada ta tin problema ku gobernashon na Kòrsou aki ku papaya asina ki Javier a Tanto papai. invitami, sí, Javier a invitami den programa. Anto asina e ora ei um, el a logra haya ami, anto mesora e um, personanan ku ta sigui entrevista ku a gusta i ta haña great ku por tin un hóben den programa. Anto asina ei nos a kuminsá ku Kurason di Hóben. Anto ora ei nos a invitá algun hóben mas huntu ku nos forma un tim i nos a kuminsá e temporada ei pa di bèrdat por tin un programa tambe di hóben pa hóben, papiando for di kurason di hóben. So, i ya, Javier i ku bosnan ke sa ku bastante hóben, pero e diferensia ta sinti ku e kurason no ta bati mesun kos ku bosnan. Pues asina nos a hiba e programa, nos a entrevistá diferente hende, nos tabata tin temporadanan ku nos a atendé ku SSC, kon bida di studiante, nos a tin life coachnan den programa, pasobra mi ta kere ta importante tambe ku nos por yuda edifiká i nifiká algu pa un hoben, no djis skucha kon nan kurason ta bati, pero di bèrdat tambe nifiká algu pa nan. Pues asina den korto tabata e programa i mi ta kere awor ku e kosnan ta ofisial, nos komo hoben lo ta sigur pa sigui huntu ku boso pa mantené boso kurason tiki yòn anto pa sigui hasi lokual nos a bin ta hasi kaba. Great! Sigur sigur nos ta hopi agradesido tambe na bosnan pa lokual ku bosnan a bin ta kompartí bèrdat for di e perspektiva dje hóben pasobra nos tin ku keda bei, nos tin ku sa kiko ta tene bosnan mes okupá, kon nos ta yega na e hóben tambe pasobra e hóben tambe tin mester di informashon, e tin mester di edukashon, formashon vèrder, mi ke mende Edukashon ku formashon ta muchu mas ku skol so òf na kas serka mama ku papa. Pero great ku bosan ta hasiendo esei. Anto si mi tin ku puntra, si mi por puntra, kon bo ta mira e desaroyo di e programa aki pa futuro? Wèl, mi ta kere pa futuro nos lo bai bini ku mas programa di hóben, mas programa ku ta ku ta para mas bien kon tur kos ta kuminsá den un bida di hóben. Kiko ta e kosnan ku hóben ta konfrontá? Kiko ta tabunan ku nos tin? Pasobra mi ta kere ya lokual ku nos a bin kaba ta hasi ta kibra algun ya murayanan ku tin a base di generashon pa generashon. Pues mi ta kere lo bai mira hopi mas di e tipo di programanan ei i tambe young entrepreneursnan kon pa yuda otro. Pasobra mi ta kere ya mirando den nos kultura union ta hasi hopi union ta hasi hopi falta anto mi ta kere nos por yuda di e plataforma aki krea un union tòg wèl den nos komo hóbennan. Pasobra ya di manera ku nos a kuminsá nos a mira sigur hopi reaccionnan positivo. A mi mes a cala na Kòrsou, e nan ta bisa mi, no, así ke kon trabou, mi ta mene, mi no che konosí, pero e ora mi ta besef den kiko mi a hinka mi kurpa. Pues, eh, ami lo kere sigura eseinan boso lo por spera di nos. Hopi mas informashon, hopi mas espasio pa cheer otro hóbennan op, mas kosnan positivo. en bes di kosnan negativo i tambe kon pa yuda nan mira mas kos positivo na nan mes tambe. Ok, great. Si bo tin... Ami tin un kos, Cynthia, bo sa, di mas acerca bo binan aki, ami tin un kos di mi, di mes, si mi lanta mainta, si mi no yuda un hende riba un dia, e dia no ta bon pa mi. Anto, eigenlijk, mi tin un mira, anto mi ta bis'el awor aki pa nos hendenan sigui comprende, ami ta mira shu di un dia manera ami tabata na un radio emisora. Anto kisas den un forma digital, un forma otro, pero Shudi ta hasi un estudio di ley, pero Shudi ta un bon, of Shudi por ta un bon reportero. Bo sa no magina bo sa mes cuanto noticia Shudi ta volg, anto con skerpi Shudi por ta. Ainda den camara, Shudi no a Sí, Shudi no a saca su, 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 su Shudiheid ainda. Pasobra nos ta tras di camera, Shudi ta mucho mas skerp. Ento, no ta di awe, Shudi antes tabata mi chauffeur. Osea, no sabi mi tin cu haci un cos, mi mester pick up, Shudi mi tabata yama na Curaçao. Pero na Hulanda, e ora ey, mi di, bo sa, mester, mester duna e hobennan aki. Nisha, Nish, si, Nisha. Si, bo, nan ta bisa Shudi ta e monster nobo cu mi ta creando. Ok, ok, si. Si, no, no, si, um, um, Shuri tambe yuda nos edit kosen di Bertha un, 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 un ratu. Um, ke me, um, no, mi bai Wafa, Wafa te sunga tra e jingle di Bertha. Wafa, Wafa tin su mes vlogs nan ke ta hasi, mi ta volg bo Wafa, no kere mi no ta wak bo, mi ta wak bo vlog nan, pero mi ta mira Wafa tin un, un energia técnico masha, masha bonita mes, ke mes no sa ainda. Anto, e tempo ta yega, mi sa ku skol ta druk, kosen ta druk. Nisha, Mi ta mira Nisha sintá na Tele Kòrsou ta lesa notisia un dia. Paso e ta lesa bunita, no e ta e ta papia bunita, e ta hasi pregunta tremendo. Ke mi ta mi ta spera di kurason un dia ku Nisha ta sintá na un planta. Anto mami bisa Tele Kòrsou, pero nan mi bai un tiki mas grandi mi ta mira na NOS tambe sintá. Ke tin? Kion ta den su element kaba, mi ke mende kion nos no tin winka nada den dje pasobra kion ta natural, awor ke kion ta segun mi ta ta lider di diseño e parti di diseño grafiko ku yen kos di un partido su kampaña, anto esun ku por ta un tiki mas stil pero nos tur sa su talentonan ta Rashid, mi ke haña Rashid un poko mas seka di mi, pasobra muchu leu pa mi por drela Rashid, pasobra Rashid tambe ta un hende ku kamara i mikrofono mester bira parti di su bida. Enton tur e hobennan aki tin na estudio, pero nos mester bisa nan i duna nan e chèns nesesario pasobra esei ami a haña, mi a splika awor ki djesdos aña, mi a haña un chèns. Awèl ami ke krea chèns pa otronan. Ke men di si bo tambe ta un hoben, bo tin e talento, bo tin e idea, Contact nos, laga nos papia un tiki. Ban crea chance pa otronan. Sí. Anto esei shonnan ta algo ku mi tin ku bisa di Javier. Javier ta un hende ku ta bon, Nisha skibieu e, e ta bon den identifiká, deskubrí talentonan i donnan ku hendenan tin, anto e ta stimulá nan, e ta krea plataforma, e ta fungi komo un un trampolin pa e hende ei por wòrdu lansá den loke ke tin ku hasi. Anto tin ora asta ora nan mes no ta kere den nan mes, Javier ta hasi esei. Dus esei tambe ta un aspekto hopi importante di e persona Javier Kratz. Sigur, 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 sigur. Korekto. Guarda, alblief? Si ta permití mi a gradisí Javier i tambe bosnan i ku Netty. Mi ta kere ya, manera manera bos a mira Javier ta tira e vuurpijlen ai, ta asina e a logra. haña nos kada un pa nos por krea e programa aki. Asina e ku Netty a keda pusha nos i tambe Seti, un saludo pa Seti. Seti a tira puña di monster, pero ya, di bèrdat mi ta kere e e oportunidat aki tabata hopi great pa nos kada uno i nos ta hopi gradisido pa e oportunidat i tambe e konfiansa. Mi ta kere bosnan ta nos eigenlijk ta honra bosnan konfiansa di por ta riba e plataforma aki i di por hasi e programanan aki. Pues Javier, hopi danki. Cynthia, danki. Netty, masha danki mes na nomber di nos kada un. Hopi great, Shuri. Danki na bosnan tambe. Nos ta mira bosnan desaroyo ku hopi espektativa. Sa, pero sa si ku fe kaminda ku bosnan ta awor aki, nos ta selebrá bosnan, nos ta orguyoso di bosnan. Nos tin hopi speransa tambe den bosnan i bosnan influensha positivo na e otro hendenan, hóbennan rondó di bosnan, pero tambe hende grandi. Pasobra nos tambe komo hende grandi ta siña di bosnan. Anto nos tin gran speransa pa nos pais. Pa motibu di hóbennan manera bosnan tambe. Dus, na mi ke kòrda bosnan tambe pa... Um, espera mas di nos. Sigur, nos ta spera, nos ta den expectativa, ma viste sei kaba. Dus, um, expectativa tanto pa ke parte político mi te kere, tambe, si mi bisa algo chiquito tambe, e hóben aki tambe, eh, e corazón político tambe ta bati, pero mi te kere, Mi ta kere tambe den krea un struktura, krea den informá. I awor aki tambe ta un temporada hopi krusial na Kòrsou pa ku elekshon. Pues esei tambe nos lo bai traha riba dje pa bin kuné, pa ku nos hopi. Ey, Shonan, Shuri ta buska job e dianan aki. Si tin un partido ku mester hende pa yuda, anto no para na urna ku e kensnan aki. Shuri tin masha talento mes. E por yuda traha den diseñonan gráfiko, e por yuda den edit videonan, e por yuda na papia ku hóbennan. Shuri mester job e dianan aki ya ta e ta move mas tantu, e ta moviendo kaba, sabe mama ta kana be meinta. Pero si bo tin mester dje esei kalke kos un kos si ami ta su manager. Bo no kere bo ta hink'é den kas anto bo ta hasié kon ku ta, yama mi anto via ami òf Netty asina e kos ta bai. Bon ke men si bo sa ke un trahadó bon, responsabel, ta na tempu semper, ta kumpli ku su palabrashonnan, konfiabel, yama ami òf Netty, anto nos ta atendé e opshon ei pa Shudy. Ke men di, no bai bula buska e mes, pasobra e no ta bai asina. Ok. So nan mi ke kòrda bosnan tambe pa Bai subscribe riba nos Instagram i nos um, Twitter, pasobra nos ta bai ta aktivo einan tambe ku kosnan kayente. Nos ke ta un inovashon, nos ta kometé nos mes, nos ta committed pa ta un inovashon. Ke men di prepará bosnan mes, bai einanan, subscribe, anto join nos. Warda mi un rato asina aki, pasobra nos tin um, Nos tin um, hendenan ku tin ku subi. Nos tin otro guestnan, pero aparentemente e link nos tin ku mand'é di nobo. Pues um, karga ku nos Javier, bo por mand'é? Na mi, na mi wak kon mi ta hasi mand'é pa bo. Uh, si bo mand'é pa mi riba app, mi ta mand'é dor, dor mesora. Ok. No. No, mi ta, mi ta mand'é. Ok, si. Mand'é numa, anto asina nan ta haña e link. Shonan, Um, masha masha danki mes ku bosan ta honra nos, bosan konfiansa, bosan mesa tur kos ta live, ke mendi ta asini e kos ta kana seka nos, tin ora um, tin kosnan ku bo por bo por tin ku ahusta segun ku bo ta bezig. Um, mi tin gana di mira Yves Cooper, um, busha na, mi tambe tin masha gana mes di mira, mi bai busk'el awe. Berdad, mi tambe. E no tabata na kas, m'a mand'é mensahe, e no tabata na kas. M'a yam'é, no a kohe telefòn, ke men esun ku tin kontakto kuné bis'é mi ta na kas di mi mama awor aki, anto e mester kore yega te ku banda di ocho or nuebe or nos ta banda di kas di mi mama, ke men di e mester kore yega aki nanan serka nos. If ta biba leu fi mi, djis fi djis aki banda nan. Ta tumendo sube awor el a kai bèk. Sí, ok, nos ta warda nan. Ok. Sí, Shonan, dus awe. Ok, Edzard. Edzard, yes. Nos ta bai minka Edzard den studio mesora. Edzard, bon nochi aki na Hulanda. Bon bini. Bon nochi, Cynthia. Bon tardi na tur bosnan na Kòrsou. Anto, promé ku nos kuminsá, paso mi a kabi drenta, Gravier, ruman. Un brindis na bo salú, pabien ku tur kos. Danki. Pabien ku loke bo a logra te ainda, pabien ku e team ku bo tin. Bendishoná bo ta, ruman. Danki, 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 danki. Etzar, mi tin mag di bisa un kos, un kos, un kos privá di bo. Eh, Laat me eh. bisa nos. Tende no. Gewoon asina bo ta Etzar hasi su koe? mama, si, Etzar su mama tambe invertí su tempo den mi pa mi bira hende ku mi ta awor aki na Extra. Mi ta kere mi mama lo apreciá masha hopi mes ku bo ta bisa esei. Anto, toevallig ora mi tabata wardando, mi tabata pensa koe eigenlijk pa mi ta straño, pasobra mi ta un científico, pero eigenlijk Dor di abo, pasobra bo tabata papiando over di chèns ku bo a haña, un chèns ku bo duna, di un parti mi ta kere mi ta hasi mi mama orguyoso pasobra djis un tiki, m'a bira un tiki periodista manera e. Sí, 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 sí. Edsel su mama tabata hefe di redakshon interino tempu ku ami a traha na Extra, ke mende mi tin un gradisí e tambe pa e pasenshi ke tabata tin ku mi paso mi tabata e tempu aya no so nan no no kere ku mi tabata dje lif aki no paso ora mi sa ke hende ei ta sini no mi no ta kla pa skibi nada di dje den korant nada bunita di dje anto na mi papia pero e nan a siña destruya e parti ei tambe Cynthia na mi pas'e bek pa bo. Sí, wel nos a invita Edsar, manera m'a bisa, nos tin algun di e personanan ku ya kaba ta figura regularmente riba e plataforma aki, Edsar ta uno di nan tambe ku lo bai sigui huntu ku nos, anto nos a invit'é awenochi pa e por bisa algu di su mes, di lokual ke ta mira, su deseonan, Edsar, e flor ta di bo. Masha danki, Cynthia. Pues, na na promé lugá, mi ta un mucha hòmber koló blanku, pero un mucha di kaya mi ta. Mi a krese na Schelpwijk, kore baiskel dor di Brievengat, asina mi a kuminsá. Anto, komo un yu di Kòrsou, wak, mi ta un hende, mi ta hopi orguyoso di nos pais, di nos hendenan, e feit ku nos ta papia kuater idioma. Bo sa, no? No tin hopi hende ta papia kuater idioma banei yu Kòrsou. Anto loke ami, mi, un di mi metanan, bo a kuminsá ku informá pueblo, anto mi ta masha gradisí na Ned i Cynthia ku Gravier ku mi a oportunidat pa mi share mi ideanan, no solamente sientífiko pero en general. Anto esei ta mi meta. Mi meta ta pa nos ta orguyoso di nos hendenan Orguyoso pasobra nos tin hopi yu Kòrsou ku hende no sa di dje. Nos tin un di e por ehèmpel, un di e onkoloognan mas mihó na mundu tabata meneer Pinedo. Nos tin, a base di siensia, nos tin masha hopi hende ku masha hopi talento, anto mi ta spera ku mi por kontribuí na un tiki di e siensia pa di e forma ei nos yuda nos pais bai dilanti, anto yuda nos hendenan ku ta biba den Hulanda, anto kòrda bon, grupo grandi tambe, Pa ègt nos komo un team ta sòru ku entrevista ku ta bai bira masha masha grandi mes. Great, hopi great. Un kos ku ami por bisa ku mi mes ta haña great di bo Edsar ta ku bo ta un sientífiko pero bo ta trese siensia na un nivel ku tur hende por komprondé. Pasobra tin ora e ta parse manera siensia ta asina leu ku eigenlijk si bo no ta sientífiko òf si bo no tin un WO-opleiding bo lo no por vòlg siensia. Pero lokual ku mi ta haña Hopi grei di bo ta ku bo ta trese siensia na un nivel kaminda tur hende por komprondé, anto pa nos komprondé ku eigenlijk si siensia ta korekto tur hende mester por komprondé den e base na na modo di bisa. Mi ta kompletamente di akuerdo. Wak, un kos ku mi ta, ora mi a kuminsá, pasobra mi tin un aña kaba eigenlijk ta traha riba e topiko di covid. Anto ora mi a kuminsá, mi a nota ku Hopi hende no ta komprondé e siensia, anto m'a siña den binti aña di hasiendo e tipo di trabou aki, m'a si, m'a siña, si bo no splika hende kon e kos ta traha, ta mas difísil pa nan, pa nan mantené na e reglanan, pasobra un hende no ta, nèt manera un yu, nan no ta aseptá un regla si bo no splika nan pakiko. Anto mi ta kere ku esei ta un kos ku mi ta gusta, mi ta gusta splika kos sientífiko, buta nan na plaki chikí, Anto ta p'esei atrobe mi ta hopi agradeci na Gravier ku mi a haña e oportunidad pa mi juist tuma un topico ku normalmente manera bo ta bisa Cynthia ta dificil, pero hasi e hopi simpel pa tur hende comprende, pasobra mi ta kere si tur hende comprende nos tur ta bai dilanti. Sigur sigur. I nos ta hopi agradecido tambe na esei Edsar ku bo a contribui i bo ta contribuyendo tambe na forma, na informa nos pueblo, nos compatriotanan, di modo cu nos cu e comprondemento ey nos por tuma decisionnan mas miyo funda riba berdadnan cientifico, anto cu e ciencia por traha pa nos, pasobra tanto bal e ciencia keda den buki of e keda den universidad, anto e no por funciona pa nos den nos bida diario. Normalmente bo stan sa, normalmente mi ta pasha papia masha hopi, awor solamente mi bo bisa Cynthia, bo tin completamente razon, mi ta completamente di acuerdo. Ok. Well, Edzard, mirando ku awor aki nos a kuminsá, nos a formalisá e plataforma di entrevista ku den Stride Up Media, um, kiko ta abo su vishon pa ku esei i lokualnan ku bo ke bai hasi? Anto kisas bo ke ekspresá tambe bo deseonan, bo bo ideanan pa nos, anto esei nos ke tende di bo tambe awenochi. Of awe, Bon, si mas, pa bo masha, awenochi por. Mhm. bon, masha danki. Bon, mi ta kuminsá ku e, e di laster. Ehm, mi meta, awor aki mi a kuminsá naturalmente over di esensia di Covid. Mi ta kere den e situashon ku nos ta, ku tene mi lo focus riba esei hopi, paso un kos ku mi a nota ta ku hopi hende tin hopi miedu, hopi hende tin hopi sustu. Anto kada bia ora mi sali ku un professor, manera professor Pierre Capel, ma m'a nota ku hopi hende ta ho interesá masha hopi den tópiko. Anto loke m'a loke awor ki mi mes a realisá ta ora nos splika hende e siensia anto ègt e echonan, nan ta bira mas trankil. Pasobra tin hopi hende senti ku tin masha hopi sustu, hopi sustu mes. Anto Den Holandes nan ta bisa de angst voor het onbekende. Bo sa, bo tin miedu pa un kos pasobra bo no ta komprondé. Anto mi ta kere un kos ku mi ke kontribuí na dje ta splika e siensia pa di e forma ei hende ta no tin e sustu inmediatamente. Esei ta number un. Un otro punto, ah, mi tin mi tin awor aki dos siman kaba mi ta bisa stret a base di sifranan no tin covid na Kòrsou. Anto Anto e punto ta ku te ainda tin hopi kompania ku tin hopi doló dor di e medidanan aktual, anto mi ke mi ke informá pueblo pa nan tin un bos ku nan por bai na e gobernantenan, e politikonan bisa, ey pero warda e kos aki no ta kuadra. Pero ora bo no duna un hende informashon, bo no ta duna nan hèrmènt pa nan hasi algu kuné. Anto mi ta kere, paso wak mi tin hopi tempu ta wak e programa kaba. Prome, prome mes mi, prome di mi tabata tin masha hopi dia. Mi gusta wak Bertha, por ehempel. Bertha ku su konan ku e ta papia, hombo, mi ta haña ku e, mi mes ta siña masha hopi. Dus mi ta kere ora mi wak, ora mi wak bek kon bosnan a kuminsá, kon bosnan a buta bosnan alma den e inisiativa aki, mi ta kere ku esei ta un bon fundeshi pa krese anto amplia e informashon ku nos por duna pueblo. Anto esei al fin del dia mi ta kere e e e potensi, e potensial di inisiativa ta masha grandi mes, anto ta p'esei mi ta kere ku, òf no mi no ta kere, mi sa ku hopi hende ta hopi interesá den esei, ta un medio di komunikashon eigenlijk Mas di e tempu di awe ku normalmente hende ta wak televishon, por ehèmpel, anto mi ta spera ku mi por kontribuí den e éksito di e kompania. Great, hopi great. Edsar, un bia mas hopi hopi danki pa bo kontribushon ku bo a bin ta duna kaba. Nos ta selebrá bo, nos ta kere den rekonosé nos hendenan. Nos tin ku selebrá otro. Nos no por Nos, den e kompania aki, den e organisashon, e plataforma aki, nos ta kibra ku envidia, nos ta kibra ku yaluzí, nos ta kibra ku tur forma di no gun otro, pero nos ta pusha nos hendenan, pasobra nos ta kere ku ora un kos ta bon, bo tin ku atmitié i disfrutá di dje. Anto si nos tur duna nos bon, e mundu ta bira un hopi mas mihó lugá. Dus hopi danki un bia mas ku bo ta konsientisá ku bo ta trese siensia na plaka chikitu ku tur hende por komprondé, anto ku e siensia por ta práktiko tambe pa e wòrdu usá na benefisio di tur hende. Danki ku bo tabata te i ku bo a aseptá nos invitashon awenochi. Danki ku bo ta brinda ku nos. Nos ta bai brinda un djis aki, pero mi ta bai, mi tambe tin di mi kla kaba. Awel bon, cheers! Cheers! Salú! Salú! Anto nos ta bai pasa pa e próksimo invitado. Dus danki, anto nos ta nos lo ta pendiente di locualnan cu bo ta bay sigui bini cune riba e plataforma aki. Sigur cu sigur, dus nos ta bisa te otro un bia, cu Dios ke. Cu Dios ke. Si, pasa dushi weekend. Danki. Ciao. Ciao, ciao. Ciao. Ok. Shonan, great. Nos tin un programa dushi. Ami ta bezig ta enjoy aki. Mi ta spera bosan tambe. Corda bon, check nos out riba um, Instagram y riba Twitter. Anto, bai um, subscribe einan mesora pa bo sigui nos einan tambe pasobra tin kosnan kampion ta na kaminda. Um, sin perde hopi tempu, mi kier a um, invita Sidayen. Anto, ok, yes. Sidayen, thank you. Bon tardi, Sidayen. Feliz weekend pa bo. Danki pa boso tambe. Ja, mi tin ku keda bisa pabien, pabien, pabien i mil bia pabien mas. Ta hopi motibu pa selebrá huntu. Mi ke men di um, un team fabuloso, metanan ku boso logra huntu. Javier di fiesta awe. Mi por keda sin felisitá Seti, pasobra mi sa ku e tambe, mi ke men ta su logro, Javier su logro ta su logro, anto um, echt hopi bendishon um, pa e team. Pa e trabou ku boso bin ta hasi, pa e manera ku bo mira e plataforma krese, anto bo sa Cynthia, awor ei ku mi tabata skucha tantu Netty komo Javier duna un pida di nan background, mi a realisá ku ei ta social workersnan ku nos ta bisa ta agentenan di kambio, pero kuantu bia nos ta mira trabou sosialnan di bèrdat ehersé e funshon di agente di kambio? Anto si Ta un kos ku mi para ketu na dje ora mi a skucha boso introdukshon di e programa, anto mi ta manera wou, asina ki no nan so, no nos so, pero otro trabou sosialnan na Kòrsou i Hulanda, den Reino, rònt mundu tambe ku mester funshoná. Korekto, sigur sigur. No, nos ta contento tambe ku nos por tin bo, anto nos sa ku bo, bo amistad, relashon ku Javier i Seti ta bai mas leu ku awenochi, anto tin plannan tambe, bo tambe ta un ta parti di lokual ku ta bai bini den futuro. Mi sa ku lo bo ke konta algu di esei na nos um, siguidónan awe. Sí, Diane. Bo sa si, mi por duna manera un sneak peek. E intenshon ta pa den luna di mart kuminsá algu. Bo sa mi kurason ta bati hopi pa konektá hende ku otro. Tin un intenshon òf un idea anto Sigur via social media ku bidanan ta perfekto. Nos ta saka e potretnan bunita. Ora dia nos hasi aña, ora nos ta bai kome nèchi, dia nos ta bisti bunita, ora nos ta bai hotel, e fakansi. Pero mi ta manera nos ta perdiendo e esensia di bida ku ta realidat di bidanan. Anto poko bia nos ta hasi nos mes vulnerabel pa papia kiko ta e bèrdat den nos kasnan. Anto ora nos wak bon tin yen glamour tur kaminda. Pero na final di dia, si cosa no ta ok den nos casa, di berdad nos ta kibrá. Anto e na eigenlijk mi ke sigui ariba dje. Tanto e educacion di nos yunan, e bida di pareha, pero nos mes como sernan individual tambe. Con nos ta pone nos mes na ordo pa por deal cu e retonan cu bida ta trece cune, deal cu tur e retonan cu Ya, nos tin ku enfrentá e fonan ora ku nos kaba di um, ban bisti bisti nèchi, peña nèchi, make-up nèchi, anto esei um, si da yen ke hasi. Um, trese e realidatnan, e sinseridat, vulnerabilidat den nos um, konekshon ku otro. Great, Sidayan. Mi ta esei sigur sigur un un tema hopi relevante pasobra bèrdat bo ta mira hopi kos ta kosmétiko, pero Di paden ta e realmente locual cu ta importante y cu ta determina unda nos ta bay y nos ta yega den bida. Dus hopi great y nos ta echt den anticipacion pa locual cu bo ta bay comparti cu e siguidornan anto cu nos tur tambe por siña y wordo edifica door di locual cu bo ta bay presenta. Tin algo, tin un deseo ainda, nos tin dos invitado mas den studio wardando nos. Tin un deseo mas, algo mas ku bo ke bisa promé ku nos bai na e próksimo invitado? Bon, mi deseo ta pa um, boso sigui modelá komo team um, kon ta eduká um, un pueblo, mi ke men eduká den sentido di trese informashonnan ku ta relevante pa transformá komportashon di hende, mi ta kere sigur ku ta esei ta boso boso pashon, boso mira pa trese transformashon den nos sosiedat i den Reino kaminda nos alkansá di yega. Anto mi ta desea boso tur kos bon, hopi bendishon, anto sigui selebrá e logro aki ku ta komienso di logronan muchu mas grandi. Hopi danki. Sigur, sigur. Bon dushi weekend pa boso. Dushi weekend pa bo tambe, Sidayan. Y hopi danki ku bo tabata tei awe tardi ku nos. Danki pa bo tempu. Danki pa e bon deseonan. Anto nos ta looking forward pa lokual ku bo ta bai trese. Éxito na bo tambe. Anto nos ta mira otro. Ja. Ciao. Ciao, ciao. Danki pa tabata tei. Ok, Shonan, nos tin dos invitado mas. Mi ta bai na e próximo, ku ta Giovanni Rowlands, kende tambe lo ta bai tin un programa riba e plataforma aki. Dus, um, Giovanni Rowlands, bo ta den studio. Bon nochi. Giovanni ta na Hulanda. Na Kòrsou e feliz tardi. Pa Javier, Netty i pa tur esnan ku ta di fiesta na Kòrsou. Masha masha pabien mes pa Javier. El a bai, el a bai kome bolo? No, ta sintá banda mi. Telefòn, telefòn, telefòn. Mi ta skucha bo. Ok. Sí, Giovanni, bo te junto ku nos awe. Nos a invitá bo tambe pa bo tambe di un par un uh, kortiko asina kompartí algo ku nos um, siguidónan. Pasobra abo tambe ta un di esunnan ku lo bai tin un programa riba e plataforma aki. Anto asina nan por ser konosí ku bo, kiko bo ke bai hasi, kiko bo ta mira. Konta nos un tiki. Sí, wak, promé lugá mi ke bisa ku um, mi ke bisa e parti kaminda mi a konosé Javier. Mi a konosé Javier na Kòrsou, pasobra mi tin un subrino ku ta hasi arte, ku ta hasi komedia, Riasha Escudina. Anto Javier a yud'é trese hopi parlamentarionan bini pa wak su funshon. Anto el a trese Acalao Ley, diferente hende el a trese. Anto asina ei m'a konosé dor ku mi subrino di ku mi e manera ku a yuda nos, m'a duna un man nos a konosé otro. Anto mi por bisa ku for di e dia ei nos a krea un amistat tambe. Anto pa lastu añanan ku a pasa aki, mi tin un programa di radio aki den Helmond ku yama Noche Alegria. Anto Javier ta e persona ku ta duna notisia tur djaluna anochi. Anto for di esei nos a krea un amistat. Anto m'a mira tambe den un Javier un wende ku semper, manera bo sa bisa kaba, ke yuda, semper ta para kla pa yuda e otronan. Anto na momento ku el a bisa mi, Giovanni, mi ta bai hasi algu, anto ku bo ke join? No, sigur. Sigur sigur pa mi tabata un kos ku mi ta bisa tremendo pa pa sigui pa diferente kos. Cynthia, loke amo a komprendé ta ku media ta un kos importante. Media ta esun ku ta papia e kosnan ku ta trese notisianan ku tin ora nos komo hende por ta no sa. Nos mi mira bon e lastu tempunan ku Javier ku Netty tabata bezig ku e parti politica. I mi a siña asina tantu tantu di politica dis pa tende e programa so ku mi tabata sa den promé. Des mi por a mira e manera ku Netty i Ples Javier ta hasi nan trabou ku a duna e pueblo un enseñansa bai diep, punta preguntanan skerpi, pa mi tabata algu great. Anto pa papia di mi e lokual ku mi ke bai hasi, e programa ta bai yama Den spotlight. Dikon den spotlight? Ami ta kere, mi ta bisa, anto ku asina ta tambe, un di e basisbehoeftenan di un persona ta rekonosementu. Ora un hende wòrdu rekonosé, e ta sinti el bon, e ta sinti el mirá, e ta sinti el respetá, e ta sinti el e ta sinti el wardeer. Anto, nos ke bin ku un programa kaminda nos ke wardeer nos hendenan, balorá nos hendenan, Den dentro di palo casi e por ta un hende cu por ta tin un negoshi grandi, pero e por ta un mama soltera tambe cu ta bringando bani cas bendiendo pita dos pan of of li. Cada un di hendenan ta treciendo algo cu ta importante pa nos como media por trecele pa yuda otronan. Anto nos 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 vision, nos mision ta pa inspira, activa, motiva y tambe trece conexion. Anto Ku esei mi ta kere mi ke aportá, aportá tambe den e parti pa nos por krese aun mas tantu den lokual ku nos ta hasi. Anto esei ta un kos ku mi tin hasi hopi tempu kaba, Dios pa mi e kos ki ta bai ta great, mi ta bai hasi ku mi señora esposa, so mi bin banda dushi kos aki banda, nos tin pari ku e cosa, mami kasá tambe tòg? Sí, claro, laga nos ser reconocí como dushi esposa. Ah, bon, e, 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 e siguidónan, pasobra mi konosé. Mi ta broma, broma ku di mi, pasobra pa mira Javier Sinta ku sete si e kos hoy. Mas te vale. Broma ku digo. Nos ta di mesun sanger. Claro, claro, claro. Ese ta Jarmin. Kundas, bon nochi. Oye, tur hendenan ku ta mirando, skuchando, ami ta Jarmin Rollins. Anto, en bèrdat mi ta kasá di Giovanni Rollins, anto huntu nos ta bai presentá e programa den Spotlight. Anto pabien, pabien na pabien na bosonan tur, na Cynthia, Javier, Netty, Sergi, Remy, tur hende ku ta parti di e entrevista ku Stripe Up Media, anto tur esnan ku ta hasi e programa posibel, e programanan nobo ku ta bai bini, esnan mester. Pabien. Danki, masha masha danki mes. Nos ta aprecia un mundo. Danki, danki. Di nada, Javier. Anto bosnan eh, pa tur e uh, siguidónan. Ni Giovanni ni Jarmin no ta deskonosí, nan ta bezig kaba pa hopi tempu ku un programa di radio na Helmond, ku hopi hende bin ta sigui, anto nan tin un un akogida tremendo p'esei. Mi konosé nan komo hendenan ku ta edifiká, nan ta positivo, bo sa? Hompo! Wanneer Jeyona kanta bon vibe, bon vibe. Ke men mi, bo sa por verwacht esei sigur sigur di nan ku esei ta netamente loke nan ta bai trese i mas. Anto nan ta hende nan ku kurason pa hende tambe. Dus bosnan keda pendiente pa nan, pasobra nan lo bai ta di gran balor agregá i lokual ku nan presentá mi tin sigur ku ta bai bendishoná bosnan. Danki, masha danki Cynthia. Danki Cynthia. Danki pa bonita palabra, Javier tambe masha danki. Duna nos e oportunidat di kere den nos, manera nos ta kere den bosnan tambe. Anto mi sa ki kos ki ta bira algu grandi, pasobra en bèrdat loke Cynthia bisa awor, aki riba no ta bai tin problema, bòmbòshi, nada, pero nos ta laga mira en bèrdat ku nos por traha huntu i nos por trese kosnan tambe dilanti ku kualidat. No kosnan zomaar, pero kosnan bon. Dus mi ta bisa bo oyente, kosnan bon ta bai tin riba entrevista ku. Wak pa bo ta tur, wak bo ta spot on tur ora pa bo por risibí lokual ta bibi. Yes, yes, yes. Well, um, Jarmin i Giovanni, masha, masha danki mes. Pa nos no bai mucho largo, mi ta gradisí bosnan, pero naturalmente e plataforma t'ei ke men di bosnan lo bai tin bosnan oportunidat pa konta hopi mas, pasobra bosnan ta hendenan ku ta riku di paden, hopi pa duna. Dus danki, un dushi, dushi weekend pa bosnan. Anto nos ta tende di otro i nos ta keda pendiente di boso. Nos ta selebrá bosnan tambe. Danki, danki. Felis anochi tur hende, no? Felis anochi. Danki, felis anochi. Chao. Chao. Ok, Shonan, anto awor aki nos tin nos um, last but sigur not least, nos invitado último ku ta sera e sekshon aki, um, ta Dr. Caril Monte, ku a hasi un impakto inmenso riba e plataforma aki i otro medionan tambe, ku e inmenso sabiduria ku el a bin pa kompartí, tambe lokual ku ami personalmente ta apresiá asina hopi ku Gente, no ta lastu, pasobra tin un mas den background i wak e bon. Tin un mas den background, tin un mas den background, pero mi ta papiando di invitado, hè. Ah, ok. Anto, um, e lokualnan ke ta duna, el a kibra sabiduria i konosementu, komprondementu na un nivel ku tur hende por risibí i komprondé, anto pa asina nan por forma nan opinion i nan posishon i ta un hende mas stabil, mas mihó formá, spesialmente den e partinan síviko, e partinan gubernamental, pero naturalmente dòkter Caril Monte tin masha hopi mes pa kompartí. Pero mi ta bai keda den studio, anto Dòkter Caril Monte, bonochi, bon tardi na Kòrsou, bon biní pa ta huntu ku nos awe. Bon tardi na mi ta kere hendenan di Kòrsou na bosan ta na Hula ta kende na Hulanda boso segun ami Ah, mi ta sa na Hulanda. Natalie of abo abo ta no bonochi na bo anto bon tardi na sobra hendenan tur kos bon pa boso mi ta kere awe ta un dia grandi i ègt pabien Ma ma mira ke kos aki ta bai na un nivel altu fo'i komienso i ta p'esei mi ta ègt hopi kontentu, hopi honrá pa ta ku bosnan awe riba e dia grandi aki. Great, hopi danki, hopi danki mes. Konta nos un tiki kon Caril a eksperensiá pa ta pa a partisipá, pa presentá, lokualnan ku Caril a presentá riba e plataforma aki, e reakshonnan, ideanan. Konta nos un tiki. Wèl, mi ta gradisido ku mi por a hasi uso òf ami, International Wisdom Academy por hasi uso di bosan plataforma, ta un plataforma ku den tiki tempu a krese ègt Manera nos ta bisa na hulandes exponentieel yega na e nivel ke ta awoki ami ta kere ku den tiki tempu lo bo bai mira e frutanan, nan ta bisa continuous forward motion, dus sigui hasi lokual ku bosan ta hasi ami ta kere gewoon ku e ta bai bira algu inkreibel sigur pa nos di Kòrsou aki pasobra na Kòrsou hopi di e media ta gericht riba ya nan bisa Kòrsou anto ya dor ku boso ta sinta riba internet anto na Hulanda bo por kue henter e diaspora huntu ku hendenan di Kòrsou dus bo tin un cocktail hopi super interesante pa volg lokual ku ta sosode na Kòrsou bon manera nèt ta bisa. Henter mundu, pero ègt vooral e papiamentstaligenan lo tin hopi na lokual ku boso ta presentá. Un di e kosnan ku ora bo ta biba afó, mi ta kere m'a travel mas tantu ku m'a biba afó, bo ta sinti di un yu Kòrsou ta ku semper e ta pone su oido na Kòrsou. No no ku nan ta ku bo topa nan, semper nan ke tune in. Anto un plataforma asina, anto di dos kos ta ku politika ta super interesante, òf laga mi bis'é asina aki mas neutral, gobernashon ta super interesante unda ku bo ta i e yu Kòrsou tambe gusta su gobernashon lokal, dus riba un plataforma aki ku boso ta trese hopi balansá tur e diferente gremionan, polítikonan, partidonan, anto papia ku nan tur duna nan e laga nos bisa e podium, pero tambe duna nan e e weerwoord ku ta nesesario pa asina nan trese e bèrdat. Anto ègt no one pero two thumbs up. Mi ta nos, nos, mi ta papia di mi pero nos ègt ta hopi kontentu ku bosan t'ei i e promé bia ku m'a bini serka bosnan Javier di ta ken ta tende kua la mas hende anto nos tabatin un kombersashon over di dje anto el a bisa mi e nòmber anto ora mi a bisa mi hendenan nan di si pero e ta trese otro kos fei abo pero tòg kontenido ta konta pero e plataforma ta duna oportunidat na tur tipo di hende sea ku ta puru kontenido manera ami òf puru politika òf puru laga nos yam'é e show tur ta en un lugá i bo ta haña sa tambe ora kiko ta biba den Kòrsou. Pa ami mes mi ta kere ku ya mi ta sigui riba e ruta di kontenido. Nos a hasi un par di masterclasses, nan a pasa serka bosan tambe, esun di sklabitut, M'a kombiné huntu ku esun di kolonialismo i e di dos, ku eigenlijk riba papel e tabata di tres, ta esun di outonomia sagrado i bo sa entrevistá mi tambe riba esun di kuater ku ta bira di tres, pero e dia ei dor di e blackout e no a sigui diestres di desèmber, ta demokrasia débil. Esei ta bai bira unu super fantástiko. Anto mi ta kere ku ta Dios mes, mi tin mag papia di Dios un ratu, to? Sigur ku si. Mes aguantele pasobra si mi a hasié dia diestres di desèmber lo mi no a profiter di loke a sosodé na Merka dia seis di yanüari i tambe loke a sosodé resientemente serka boso mes na Hulanda. Pues einan bo ta mira tambe ku ya Dios mes a parkere un ratu pone ku Aqualectra okashoná un blackout di diesshete ora, di tal manera ku ora mi a lanta dia diestres mi di no, legu mai e koki pasobra no hende su kabes no ta na e kos aki. Anto ora mi kier a bolbe hasi e dia 31 di yanüari, Dios a pone un pre-elekshon pa para mi tambe anteora ei. Awor aki ta te dia shete di febrüari, nos a sigui ku demokrasia débil. Ta un tesis sumamente interesante ku mi mes a keda hopi, laga nos bisa, di shòk di kon e kalidat di nos demokrasia ta. Ami semper heilig a kere den nos demokrasia, pero na final mi no por hasi otro di konkluí ku e demokrasia tòg ta hopi frágil, hopi débil. Anto den esei mi ta kere ku tin un tesis hopi interesante meimei di dje ku mi a disidí pa mi sak'é for di dje anto hasiel un tema pa e siguiente masterclass despues di Demokrasia Débil ku ta esun di propaganda polítiko, political propaganda. Dus e dosnan ei ta na kaminda. Uno mas interesante ku otro pa depende ken ta skuchando, pero na mi parecer echt un kos ku pa bosan plataforma ku ta echt gericht konsentrá riba gobernashon i politika ta dos masterclass ku ta biniendo ku ta sumamente interesante. Te delaster masterclass Mi ta kere, mi ta hoop si nada no pasa ku koriente dia 14. 4 di maart, ku ta nèt un par di dia promé ku elekshon, esei ta bai beat it all. Dus, ku basan partnership huntu ku New Song ku ta pas'é programa radial, e masterclassnan ègt a a trese un òf ta tin un impakto hopi grandi ku manera bo por mira mi a kria barba ni sali mi no ta sali kas mas pasobra no por bai niun kaminda anto dor ku mi miedu di covid mi tin ku keda paden laga e barbanan krese numa. Pasobra tur hende ke papia ku bo over di elekshon, gobernashon, politika, esaki esaya binti pico partido y ya bo tin masha tanto tempo. Dus asina aki cu bo sa un plataforma mi tin toch e oportunidad pa reach hopi hende via nos mes Facebook, website, anto cu bosnan tambe um, cos ta algo tremendo. Dus un bia mas pabien, mi ta desea boso echt lo maximo di exito. Mi tin un programa, pero esaki ta mas internacional, cu ta na caminda e aña aki, cu mai riba mi curason pa haci, e yama Excellence 365. Anto e ta nifica excelencia tres seis sinku. E ta na ingles, mi ta bai entrevista ministernan, diplomaticonan, expertonan riba con nan ta eksperensiá wisdom, kon nan ta eksperensiá ekselensia i kon nan ta eksperensiá progreso den nan trabou, den nan pais, den nan organisashon i tambe organisashonnan komersial grandi. Pues, keda parat pasobra nos ta bai pasa eseinan tambe. Sí, sí. Dus, hopi hende, nos ta bezig ta um, via mi contactonan papia ku algun ministronan to um, diplomáticonan pa nos por trece algo ku ya pa nos hendenan mira tambe Kòrsou ta chikitu no pero tin Hopi kos ta sosodé eifonan ku ègt nos por siña di nan. Anto esei mi ke trese ku ya maske bo mira un pais chikitu manera, bon nos ta bisa pais chikitu òf menos desaroyá manera Liberia òf loke sea Vietnam, bo por tin sierto kosnan tòg den e paisnan ei ku nos por siña for di nan i mi ke trese nan gratuitamente pa tambe e pueblo di Kòrsou por por tende di nan i i ser rekonosí ku nan. Dus esei ta bira un kos ku mi ta pensando riba dje i nos ta trahando full pa trese nan i gustosamente nos lo ke pasa nan riba boso plataforma tambe. Great, hopi great. No, nos ta hopi contento tambe cu um, bo por ta parte di e plataforma aki cu bo present, lo cual nan cu bo presenta y comparti cu e pueblo. Pa asina nos tambe com, contribui na eleva nos nivel como hende den nos cono, a base di conocemento, um, como ta bisa, um, racional, conocemento objetivo. Anto pa asina nos por bai dilanti. Nos ta agradeci bo inmensamente, nos ta celebra bo, nos ta orguyoso di bo. Ku bo ta nos ruman, ku bo ta nos kompatriota, anto tur lokualnan ku bo a logra tambe nos ta selebrá esei, i manera nos ta bisa nos moto ta ku nos ta kere den elevá i i selebrá tur hende ku nos tin den nos pueblo pa asina kada ken duna nan parti anto pa huntu nos tur bai dilanti. Nos Ah, ke podisé mi tin ku hasi un kurso riba esei, pasobra mi sa ku bo sa bo sa mester sa, mi a hasi un kurso riba positive political leadership. Ok. Anto hopi di nan, hendenan ku a bin ta politikonan yòn, ke men tin di nan ta den kontienda awor aki. Anto a manera bosan ta trese, manera bosan ta hasi tambe i hendenan ku bosan ta, mi ta kere mi tin ku diseñá algu ku ta positive media leadership. Great. Hopi bon. Ku lo kanalis'é pa e otronan por mira e ehempel ku bo ehemplo ku bosan ta duna den e media wereld pa ku kon bo ta hasi periodismo positivo sin ku bo tin ku bira grosero, bo tin ku bira bruto, bo tin ku bai tuma partij, anto sin ku bo tin ku trese fake news òf yuda mantené e desgracia cu yama political propaganda. Yes. Yes. Sigur, sigur. Dus bij deze nos ta considera esaki como un deal. Ke meni nos ta keda pendiente pa esei, Caril. Nos ta duna bo un, un bia mas masha danki. Nos ta desea bo i bo famia un feliz weekend. Anto, Netty, bo kier a bisa algo? Sí, mi kier a bisa Caril, mi no tin hopi dia, despues ei bo casi sigur bo no ta bai mira mi, mi nerva tampoco, pero mi ta bini bek, ante ora nos ta haci un afspraak, bon? Dus no rabia cu mi. Ma e cas ta di bo tambe, dus. Mi sa. You're always welcome. Yes. Great. Na Ok. Karil, Karil, mi ke gradisi bo inmensamente bo konosementu ku bo ta duna nos. Danki pa e tempu ku bo tin den nos. Di kurason nos ta balorá esaki. Ke men di semper, semper, semper bai ku bo tin un proyekto, nos portanan lo ta habrí pa bo. Yes, for sure. Yes, sigur, sigur. No, danki i danki na boso tambe. Ami semper bo mesa mi ta balorá nos hendenan ku ta mustra ku nan ke hasi algu, ku nan por hasi algu, lift nan op pa nan por sigui laga nos bisa desaroyá e tema ku nan ta desaroyando pa nan tambe bira the best. Pasobra un kos ku ami ke pa e yu di Kòrsou hasi den mundu, no na Kòrsou so, pa e ta the best, the best professional, the best media professional. Kaminda bo yega ku hendenan ta gewoon respetá bo pa e trabou ku bo ta hasi, e hende ku bo ta, i trese e positivo, no e positivismo di ña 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 si unga, no, e positivismo ku ta ègt trese un game changer, trese kambio den hendenan su aktuashon pa ku nan sosiedat. Entonces esei ta un kos ku hopi di nos no ta mira, nos ta mira solamente, nos nos ta afgunstig, nos ta mira kiko e hende a haña, kiko e hende a gana, nos mester menos meskino, anto mas positivo, mas kontribuerend, duna otronan oportunidat pa nan tambe krese. Anto ta ègt ora mi a tende ku bosan a disidí hasi kos serio, mi di, ya, that's the way to go. No wòri kon e komienso ta, pensa den vishon. Mi ta lesando un buki, e buki ta hopi bieu mes, pero e buki fecha tempu ei e ta papia di visualization, anto ami ta yam'é picturalization, ke men bo tin ku picture bo bedrijf, bo media komo algu fantástiko ku tin un toegevoegde waarde, un balor agregá grandi pa no e sosiedat aki na Kòrsou so, pero e sosiedat kurasoleño, antiano na Hulanda i unda ku e antiano ta ku e sa ku ora e tune in, Javier, Netty ku Cynthia nan ta trese algu ku ta di balor pa e sa i pa asina e tambe por keda connected ku su sosiedat. Éxito, ègt hopi hopi great i mi ta kere ku bosan ta make it. Kòrda riba e palabra aki, Continuous forward motion no matter what. Kiko bini den bo kaminda, keda gewoon keda kana, bo kai, lanta, sigui keda ku e positivismo, no bringa ku hendenan ku bringa ku bo, hendenan ku ta afgunstig, no wòri ku nan, pasobra ya, bo tin ku sigui positivo i e momento ku bo bai entertain negativismo, bo tambe ta kai den e e sírkulo di negatividat. Ke men, keep strong, keep going on, na final nos ta wak ken a yega. Yes. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Masha, masha danki un bia mas, Karil. Anto, nos ta, nos ta look forward pa lokual ku nos por nifiká i nos por nifiká huntu tambe. I manera e, e konseho ei sigur, sigur nos ta tum'é pa nos sigui continuous forward motion no matter what. No matter what. No matter what. Keda kana, nothing um, bad will happen. Si e sosodé mes, kit'é fe bo kurpa, sigui kana pasobra bo tin e meta. Ta e meta ta hiba bo eigenlijk kaminda bo mester ta. Abo mes no sa mashá, ta ora bo ta riba e kaminda. Anto tin bia bo tin ku hasi un detour, pero e meta ta aya, te noorden. Bo tin ku keda follow the north star. Wherever ku bo bai ta bo tin bisa unda mi ta follow the north star. Pasobra tin hende ta bin bisa bo si awoki. Koe ta muchu grandi pa bo, òf e koe ainda yega na nada, òf whatever, brush it off, anto sigui kana. Unda mes ku bo ta den bo mes ta committed, you gonna be there. Yes, thank you. No mes ke ku nos fail, nos ta fail forward. Sí, esei ta un kos hopi importante. So, yeah. if you fail, fail forward. Definitely. Well, un bia mas hopi danki, Karil. Un dushi weekend. Blessings pa bo i bo famia. Anto nos ta keda den kontakto pasobra nos tin kosnan great pa nos bai sigui hasi huntu. I nos ta sigui volg tambe lokual ku Wisdom Academy ta bai presentá. No, sigur. Wisdom Academy sigur e añanan ku ta bin aki nos ta bai build up riba muscle power. Bosan ta bai mir'el den e siguiente master classes nan kaba. Mi ta spera ku mi por keda hasi maske ta un master class pa luna den papiamentu moda ku e siklo ei e ta sigui drai gewoon. Dus continue with great expectation because it's gonna be there all the time. Yes, yes. Ok, awor sí, danki, dushi weekend anto, nos ta, nos ta tene di otro. Eens gelijk, tur kos bon pa boso, atrobe, pabien. Masha, masha danki mes, nos ta aprecia un mundu. Ok, Jonan, esei tabata um, un di e orguyonan di nos pais. E nos ta orguyo di tur, nos ta orguyoso di tur hende, by the way, pero un di nos orguyonan ta uh, Dr. Caril Monte. Anto nos ta contento que ta tei mas un fout, pasobra nos tin un persona mas ku ta invitado, anto e tambe ta bai comparti ku nos ku artigo, asina ki nos no ta bai sigui ke pro, nos ta bai yegando na afronden dje programa. Anto esei ta Andrei Naar, Huntu ku su kasá Marella Naar nan ta presentá e programa Spectrum riba e plataforma aki. Anto nos ta kontentu ku nos por wèlkòm nan tambe un ratu pa nan tambe share un tiki asina aki over di e programa i nan mes. Andrei nos ta mira. Nos ta mirando Andrei. Andrei Nos no ta mirando Andrei, e kamera no ta on. Sí. No sa si esei ta bedoeling, pero. Wak, no. Um, paske mi Andrei su camera hang, lo cual mi ta mirando aquí nanan. Por ta Oh. Andrei por sali uh, a fondo, bolbe drenta back. Así nos pon ele den, uh, den studio back, modo que nos por conversa cu Andrei tambe. Uh, continuous forward motion no matter what. Okay. Sí. Danki, Jamila. Jamin, danki, danki, danki. Bonito ku bo a kapt'é, skibié. Um, bo sa ken tambe ta bon den e kos ei, ami, ami buska guia no. Shudi, Shudi tambe ta bon den e kos. Ella bisa un kos, e ta kapt'é, skibié, mand'é mesora pa mi. E koyo un sta. Bo mester tin un don pa bo hasi e kos ei. Anto mi ta kapta e hendenan ku tin e don pa hasi e kos ei. Um, Entre tantu, mi ta bai kuminsá prepará un otro un kamara pasobra un bes aki nos ta bai tin e selebrashon mes aki bandanan anto Yes. ta huma kuminsá bai alto kinanan men di um, yende ta sinta ta guli huma awor aki oloi huma awor aki. Andrei Wow. ta india. Andrei Taylor. Andrei, Boa boa noite. noite. Boa noite, Cynthia. Boa noite, Javier. Pabien, pabien, un tremendo iniciativa aki. Eh? Masha danki. Bon nochi. Danki, danki. Masha, masha danki mes, Andrei. Nos ta contento cu bosnan tambe tei, paso bosnan tambe a cuminsa recientemente cu Spectrum riba e plataforma aki. Anto mi ta kere tin diferente hende caba cu ta bezig ta wak. Anto kisas bo ke conta un tiki di e programa, di locual cu bosnan ta haciendo y con bosnan ta mira riba den futuro riba e plataforma aki tambe pa nos por sigui contribui na nos komunidat. Korekto, danki Cynthia. Um, pasa, nos a kuminsá hopi a pasa na, na Radio New Song, un radio ku te pa hende pensa i meditá riba Dios su grandesa. Di kuminsamentu nos a envolví kaba den programa edukativo i informativo. Nos tin un programa ku yama Alfa i Omega antes. Despues esei ta tabata drumi. Na añanan aña 2005 tabatin e crisis na Grecia, crisis economico. Anto e fundador di radio a pidi nos pa pone un programa na radio educativo, informativo, pero un forma simpel pa ku hende comun por por comprende, no? Esei ta un meta importante. Anto nos a yama e tempo e programa especial. Tur djaweps anochi. El a kuminsá ku Grecia. sigui bai tur di tópiko, pero e meta ta e simplesa pa kualke hende ku no a bai skol mes por komprendé tòg mas tantu posibel. Por eso nos a muda di Hulanda, esei un par di tempu nos a haña e deseo a bini ariba bèk pa kuminsá e programa di nobo aki via di online. Nos a kuminsá via Facebook, anto nos a ripará ku ta tin akogida i nan a kòrda di antes, nan a kuminsá ta reakshoná i e momento ku nos di ta bon pa pega un nòmber tambe. Dor di kuminsá ku mi background ta di tuma estudio di enseñansa físika, matemátika, anto esei ta pone ku e palabra spectrum ta bini for di e mundu di natuurkunde, físika. Ta ora ku un lus kai riba un prisma e ta e ta e ta e ta kibra den diferente tipo di kolor di lus. E ta ilustrá ora ei ku nos tin nos programa tin diferente tópiko pero nos ta wak e tópikonan for di diferente ángulo. Den ya kaba bo haña un kresementu kresementu enorme di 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 punto di bista. So diferente tópiko kada kada un tópiko diferente ángulo. Bo ta haña un multiplikashon di informashon ora ei. Anto nos ke pa e programa ta keda simpel i tambe ku un tipo di un tipo un forma di reflektivo no reflekshoná riba hopi bia bo tin e tópiko di tur dia aktual pero tin tiki reflekshon riba e aktualidat. Anto reflekshon ta importante un un hecho riba nan kurpa un feito riba nan kurpa. Eigenlijk no tin sufisiente nifikashon si bo no por ilustrá e konteksto di e echonan. Bo mester pone tempu pa ilustrá konteksto di kada echo, si no ta keda un kos ku eigenlijk no tin sufisiente nifikashon pa e públiko. Sí, sí. Mi ta kere si ta hopi importante tambe. Yes. Sí, mi ta kere ta un e ta hopi importante pa bo por yuda trese kos den su den su variedat pasobra bo si bo mira algu di un ángulo so bo ta mes di mira e otro aspektonan di dje ku ta duna bo un bista i un balorashon balansá di e tópiko relevante den kuestion. Bo san a bin ta hasi esei kaba dus mi ta hasi hopi great. Bo san bo kier a duna un mensahe ainda? Ku bo tin komo mira pa futuro i tambe pa ku entrevista ku Stride Up Media? Sí, korekto. Mi ta kuminsá ku e último, di ke e plataforma ta hopi importante. Ora grafia aserká nos, bo a pensa i wak tin un kos importante, den e mundu di IT tin un kos ku nan ta yama as a service. Bo tin bo tin plataforma as a service, ku un servisio ta. Anto, ora ku bin komo un servisio serka nos, e ta yuda nos enormemente. Pasobra nos ora por konsentrá riba e programa, nos por focus riba drecha kalidat di programa. Anto simplemente hasi uso di e servisio ku ta. Ya mi tambe ta bai para ketu wak si e suma pega, ke a pega. Simplemente focus riba e kalidat di programa, anto hasi uso di e servisio. Yes. Anto kere esaki un tipo di koperashon enormemente bon i ta ta sosode rònt rònt mundu pasobra henter e dia di di Uber tur e dianan aki tur ta tin ber ku servisio ku ta ku ta ku ta ofresé otro ta hasi uso di dje pa nan por benefisiá di dje. Anto finalmente finalmente ta e públiko ta benefisiá di koperashon koperashonnan fruktífero asina aki. Sí. Esaki ta un koperashon fruktífero nos ta focus riba nos parti nos ta focus riba Tene tu servicio, ante público ta disfruta. Yes. Great. Anto den futuro, spectro por sigui crece, cu mas tópico, su, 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 su forma di ta funciona ta pone cu siempre bai por sigui crece cu mas tópico. Sigur. Se llama spectrum, que nos por mas tópico, anto tambe e idea ta keda cu nos ta durf, nos tin, nos ta durf papia cu otro públicamente Discuti sin sin perde control. Exacto, hopi importante. No, hopi Yes. great. Nos ta hopi contento cu bosnan tambe ta on board cu nos den e plataforma aki di Stride Up Media Entrevista cu. Nos ta desea bosnan tambe hopi éxito pa futuro. Nos ta look forward pa nos trahamento hunto y pa bosnan tambe su contribucion valioso na nos siguidónan y nos hendenan, nos contra compatriotanan. unda ku nan ta, sea ku ta na Kòrsou, na Hulanda òf kualke otro pais na mundu. Nos ta gradisí bosan tambe, nos ta selebrá bosnan, anto nos ta deseá bosan un dushi wikènt. Danki pa tabata tei, anto nos ta sigui ku e bon trabou huntu. Sí, último kos mi ke bisa, Javier, pariba bien, bo sa ku mi tata konosé bo tata, anto sí, anto fina fina yòn mi ta mira mi tata mi tata semper ta buska ta tin hende magazine, magazinenan ku bo tata tabata produsí, semper e ta lesa e ta lesa nan, pa ki dia bo sa papia? Wow, ok, bo mira, manera nan ta bisa na Kòrsou, Trump ta saka Trump. Ok, André, danki, pasa un dushi anochi i weekend, anto tur kos bon, kuida kurpa. Sí, danki, danki, ok. Ok, esei tabata André i nos tin awor aki nos bishitanan, nos a papia ku tur, awo sí. Anto nos tin un persona ku no ta un bishita, pero e ta un parti di e team ku ta traha, a bin ta traha huntu ku nos, parti patras di lokual nan ku tin ku sosodé. Anto it happen ku e ta mi ruman. Anto awor ki mi ta bai wèlkòm e den e e studio tambe pa e tambe kumindá un ratu, duna su kontribushon, anto despues nos ta bai pa nos parti pa nos konkluí e programa. Ok. Remy, Ok. bon nochi, bon tardi. Bon tardi, bon tardi pa tur hende na Kòrsou, eh, bon nochi pa tur hende na Hulanda ku ta sigui entrevista ku. Ah, na di promé lugá, ah, mi kier a felisá Javier ku su kumpleaño pa di kuater bia. Bo felisit'é riba chat, riba online. Anto awor aki ofisial p'e keda grabá. Bo felisit'é atrobe. Anto mi ta kontentu di ta den e setting aki. Mi ta kere si mi mester hasi mi pregunta, mi mester a pasa riba e preguntanan, anto mi mester kontestá rápido pasobra mi ta kere mi ta dal un beter pa kaba. Oké. Mi ta kontentu di por ta parti di e e e plataforma e organisashon aki den bek. Mi ta un fresku ku semper ta bisa mi ruman bo tin ku hasi kiko, bo tin ku hasi esaki, bo tin ku bai akinan. Anto ami ta keda den bek. Anto bo a kontest'é, bo a bis'é un dia p'e hasié, despues un dia e di ku mi, bo sa mi ta bin bisa Javier. Anto Javier a habri e porta. Anto ora Javier a habri e porta, ami di ku Javier, ok, ami ta hende ku ta hasi un be, laga nos Ki mi por hasi den e ekipo aki? Anto manera Javier a bira konfiansa, e m'a duna mi aporte. Javier konosé mi way back tambe, ke meni m'a duna mi aporte, anto mi ta kontento ku nos ta riba e ruta aki. Komunikashon ta e kuarto poder. Mester komuniká ku pueblo, mester bisa pueblo loke ta pasando afó, mester keda Papia, nos tur ku tin eksperensia tin ku us'é positivamente pa tres'é pa pueblo por hasié, anto mi ta kere den kolaborashon. Mi ta kere firmemente ku huntu nos ta bai un next level severo. Mi ta den back, manera nan ta bisa, mi ta support mi ruman pasobra e ta den front, pero den back ami ta support e ekipo kompleto. Dus mi no konosé Netty, mi no konosé personal, pero via telefòn tur e kos ta tumando lugá. Mi ta ei? Sí, um, para mi. Ah, ok. Mi ta mira bo so den screen. Sí, para mi. Yes. Ah, ok, ok. Ah, ok, pero anyway, um, ami ta kere den, den, den konfiansa yuda, uh, positivismo, organisá, puntual, Sorry primintí kumpli mi ta kere parti ku nos mester pa nos por logra ku e organisashon aki ta krese. Anto bo sa no wak mi mucho pero den bek lo mi ta yudando konstantemente. Javier bo por konta ku mi i ku mi aporte inkondishonalmente pasobra mi ta kere ta un esfuerso positivo pa nos komunidat. Anto esaki tambe mi keda close bisa Let it be big, a pasobra mi ta kere nos mester pensa grandi, anto laga nos ban p'e pa pone manera e mester ta. Shona, mi kier a aporta, mi kier a por e parti aki, no ta tur hende ta ta comparti riba Facebook, p'esei Stride Up Media entrevista a dicidi amplia henter e parti di comunicacion Dor di introdusí Twitter, introdusí Instagram pa hóbennan. Si bo sa wak nos Instagram, bo ta mira ku nos tin henter e áreanan di tur farándula, nos tin edukashon, ekonomia. Sigui nos, ya kada kien ku tin su diskushon por volg einanan. Esnan ku ta riba Twitter, insentivá pa nos por sigui kòmbersá despues di Facebook. E ta hopi mas fásil, e e diskushon ta sigui kana. Nos ta bin ku nos hashtagnan, volg nos hashtag, entrevista ku ta nifiká ku bo por volg tur e kosnan konsiso fo'i un kaminda. E ta bira hopi hopi interesante ora bo stan tur kuminsá kolaborá, diskutí, pasobra freedom of speech ta den peliger, anto nos ke sòrg pa e freedom of speech ei na Papiamentu No wordo harta. Danki. Ok, danki na bo tambe. Danki pa tur e trabounan ku bo a bin ta hasi den achtergrond pa nos. Hopi. Hopi. Danki. No, lo bisa koe, lo bisa koe. Mi ta contento ku mi por yuda. Ke mi echt waar. Mi ta stress hopi, por ta mi ta gana mismo ke mi ta hasi, pero laga pa nan bisa, pero mi ta kere pa e organisashon bai, mi ta kere nos mester hasi. Tur loke nos mester hasi, anto pa nos mira fruto di e trabou. Ami ta kere firmemente den kos. Jamie, pensando ku nos ta ora, Jamie ta papia chines ku nos nan. Ora Jamie ta papia su kosnan téknis, nos no ta komprende nada, pero nos ta mira e resultado, anto abo tambe kuminsá ta parti di e resultado. Sign in of follow nos riba Twitter, follow nos riba Instagram. Ya mi tin den mi mente kaba ku nos ta hisa Instagram, ma mi tin na bo mente. Pak shudi kuné. Korekto. Korekto, korekto. Claro. Men tin kosnan bon sigur. Ese, ese ta nos, ese ta nos Twitter, nos Twitter, al otro ta nos Instagram. Komo pone, Javier? Esaki ta Instagram. Ese ta, ese ta Twitter. Esaki ta Twitter. Ese ta Twitter. A click riba dje, ta bayan bai ainda, mi ta ward'é. Ora bo, nos tin, no, nos tin dies, mas di 10.000 siguidor riba, riba um, Facebook. Aha. Nos ta bai kuminsá ku un kampaña, mi ta kere Javier lo bai misa e kampañanan. Bo mester ta di volg, bo mester ta subscribe riba nos kanalnan alternativo pa bo por gana premio, asi kon nan pa bo por komprondé ke mende no keda sin subscribe, anke nan no a bis'é, ami si ta sòru pa bis'é pasobra den e bek aki mi ta mira tur e sifranan, mi ta mira loke ta tuma lugá, anto mi ta kere ta bon pa nos bai un next level, ke men sigui debatí, sigui papia. Nèti tambe pabien pa e logro, Javier pabien ku su Pa tur e papianan, pa tur e papianan huntu, anto éxito, ok? Danki, nos ta bai pe. Anto, ami tambe ta sera. Mi bai a di chance pa feita, ke Mandy no por hasi bonita. Te último momento nos tabata tra ke Mandy nos no por a bai feita, pero tranquilo, nos t'ei. Nos ta sigui, nos ta sigui. Ok. So, danki Remy, dushi weekend, nos ta papia sowieso. Danki. Ok. Nos no ta riba cosmetics, ta mi ruman que me mite papia ku mi dices wake up programa. Pero danki ku bo ta ei, danki pa tur e support ku bo duna nos, nos nos ta look forward pa kosnan great ku nos ta sigui hasi huntu i de aki tambe pa nos por eleva nos mes, e plataforma i tur lokual ku nos ta hasi na beneficio di nos pueblo. Correcto. Correcto. Ok. Succes, boa noite. Thank you. Guarda, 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 nos tin un brinda. Guarda, guarda, guarda. Nos tin un brinda. Ok, so nan, ma bisa bosan pe trampan, pone bosnan dia, bosan kelki di champaña, lo que sea que ta kla, nos ta brinda. Anto, ora nos ta brinda, nos ta pasa pa bo wak, nos ta tende un Nos ta um, nos tin um, nos ta brinda pasobra nos tin un imagen nobo, nos tin un logo nobo, nos tin nos Twitter, nos tin nos Instagram y awe 12 or di anochi, mesun kos ku aña nobo, nos website tambe ta bai wordu lansa, kaminda bosnan por haña nos, haña informashon over di nos. Anto, komo ku bosnan ku ta siguidónan fiel di entrevista ku ta esunnan ku ta hasi tur esaki posibel, Nos ta importante pa selebr'é huntu ku bosnan. Banda di esei manera nos a bisa kaba i bosnan a basha nos i Javier ke felisitashonnan na lugá tambe ku su kumpleaño, el a hasi 43 aña, mucha homber a bira grandi shonnan. Nos ta bai selebrá i nos ta bai brinda, anto terwel ku nos ta brinda nos lo bai pone pa bosnan mira e video. Javier bo t'ei? Sí, mi t'ei, mi ta skucha bo un tiki leu shonnan, nos ta ban a nos ta ban abri e bòter di champaña. Sí. Anto laga nos wak tambe. Laga nos wak tambe. Ok, don champaña ta bai alto. Yes! Eso! Ando na bos nan tur ku tin un kelki na kas, saka potret manda pa nos. Mande den comment of mandele riba nos Twitter of nos Instagram. Laga nos mira ku bo ta selebrá ku nos, ok? Ok, nan ta bezig ta yena nan glas, eh? Nos ta warda un tiki. Yes, cheers to entrevista ku. Cheers, cheers, cheers. Antes na bo tin corta cinta na lugar. Awor aki nos ta corta cinta gewoon virtual, anto nos tur ta huntu. Salud y éxito na entrevista ku Stride Up Media. Yes. Bon. Great, hopi great. So, nan danki ku bosan a a carga ku nos. Danki ku bosan ta tei. Awe ta un programa especial extra y super largo. Pero bosan mester mira ku nos tabata tin suficiente kos ku nos kier a comparti ku boso. Ku semper a bin ta biba ke programa aki. Dus nos awe sigur sigur nos un por a laga bosnan afo. Ke men nos kier a hasi asina aki ku tur hende huntu. Um, um, promé ku nos bai, mi kier a duna palabra bek na Javier Cunet, esun ku ta kondusí e programa semper. Anto e pa nan bai pasa e video kaminda boso bai mira nos logo nobo i nos um, hey, nos sound clip ta original di entrevista ku tambe by the way, hey. Niun problema ku auteursrechten, pasobra ta di nos, di nos e ta. Produsí tambe pa un hopi hende Kòrsou, ke men um, Neti i, i Javier, programa ta di bosnan, ku bosnan share ku e video, pa ku nos bai Nami, sera. nami, nami bisa nos hendenan ku nan subi nos Facebook i wak e logo. Awor ik mi ta mira ku e, e video nos logo no a load ainda. Di mes Oh. e bezig e Dubai ta ta di mi internet ta poko slow, pero nos ta comprende Ok. esei. Awe nos no ta ban Kenia, ke men di nos hendenan subi riba nos Facebook, wak nos logo nobo, Wak nos intro nobo ku ta bai bini durante di e dianan aki paso e intro ta bai bira kompletamente otro, un video original traha. Facebook no por bisa na ku nan ta ban nos videonan mas ni YouTube paso hopi hende no sa, nos ta pasa den esei tambe. Ta ku videonan ku no a firma den mester riba Facebook pasobra ku nan a haña ku nos a usa un òf otro sonido di copyright riba dje pero Ora bo us'é, bo koe por sa mes di copyright riba dje, bo koe por pidiendo. Pero um, mi ke pa nos hende nan wak riba nos Facebook, nos logo nobo, anto ami ta bai sigui selebrá. Yes. Masha danki. Mañana queda pendiente pa no am ku nos, pasobra nos ta Mi ke invitá tur hende, mañana nos ta nuebe or di mainta na Radio Goya, den programa di i Ali San Manuel, esta Tribuna Popular. Despues nos lo kuminsá ku e rekorido, kada partido ku ta bai pa firma nan lista, nos ta purba mas tantu ku ta posibel ta riba kaya. I nos ta duna bosan e imágennan ei tambe, pa asina bosan por sa i sinti e kalor, e vibrashon di e pre-elekshon ku lo kuminsá mañan aki na Kòrsou. Pues keda pendiente, mañan nos ta on the ball manera semper. Yes. Great. Well, salud ya mas. En verdad, um, no sé, e remarque, e logo ta verdad arriba den hoekie. Pues nana, pero no se vai e video ku e E music, e sound clip tambe, lo bo lo bai mire riba nos website, riba nos Facebook page. Anto, pero pa awor aki nos ta celebra, anto nos ta yama bosan danki ku bosan tabata hunto ku nos, danki ku bosan ta celebra ku nos. Nos ta aprecia bosnan, stima bosnan, danki boso bosnan tambe, cada uno a y ta yuda hacia plataforma aki, lo cual que ta pa nos sigui bai hunto pa hacia mas grande ainda. Permitimi, permitimi bisa nos hende un kos kualkier pa nan hasi, Cynthia. Awor di aki ora nos baha, si bo no a share ainda, share anto pone Remy ke hashtag lo sigu pone awe ta? Um, celebracion, um, a pone entrevista ku. Entrevista ku tin hashtag, de nos ta usé, pues dal bai. Mendi, bo ta pone hashtag, manda den comentario aki, uh, entrevista ku. Ku. Aha. Ponele, anto nos ta mira riba bo Facebook. Correcto. Si bo ta riba Twitter, pone riba Twitter. Si bo ta riba Instagram, pone riba Instagram. Pone tur caminda. Awor ke e ta cross, pero en todo caso pone, share, saca bo potret, mustra cu nos t'e. Mesun koke stek, e sticker di hende na aye cu bo tin bo plug e riba e auto, anto saca un potret, mesun cos. Ok, ok, Shonan. Selebrá, dushi weekend, enjoy, anto sigui, sigui Okay. entrevista ku. Bye bye. Proost. Ok, bye bye. Ciao. Ciao. Bye.